ศาสนาได้ซึ้งนี่ศาสนาได้ยึดใบอัมพีมหายานได้จังซื่อมหายานมีอีคลาเลยมีข่าวอ้ายอ้ายนี่ไปติ่งติ่งนี่แม่เกริยาบานกาดจูบศาสนาลำบากนะมันงี้เด้จำยึดกำอ้อยกันลองนะกำอ้อยกันลองกำอ้อยกันลองศาสนายึดใส่ดังหา ในเปสัสนากรุปรามพรไตรกาดนับเปลี่ยนมวยเฮาเทียบนับเปลี่ยนนักพวกแยมพรนะแล้วบางปีพรปรามรอยสายสบายในแต่ปีพรบนเอาสับได้ครบแยมพรให้จำอัดดอกเปียกดาศาสนาบางจุกที่เฮาจะเทียบนับเปลี่ยนได้จะเอ็งเปรียดเอาเมืองเพื่อนในยื่นในดัดมันแท้จะมาปราม เมียนอองปรำเปิลได้โบเชียมันแค่นี่ฉันจังโคมมาประชังโคมบุญหรือปีของปีฉันดองกับบัตรมาคูนี่อัดใช่ไหมแต่มันเป็นในขนมพบมนุษย์เองคือเตี๋ยวดาต่างๆยกกระแทกตัวอ่อนสุดเลยบางดื้อถ่าในประชังโคมมวยในสไลลังกา ดอกไซมันเบียนขนมมนุษย์เซในทางเทวดาอ๋อเสียหายในขนมพบดอกไซอ๋อเสียหายให้หนังเบียนกรอบจะอันโตโตขนาดอัดอัดดับปรามตรงดับประมวยเนี่ยหรอแต่ใจเนาะก็จะอันดังอ๋อเนาะมันบานขนมกับดับใดเด็กมนุษย์ต้องอ๋อเสียบานติดนะในขนมกับดับใดในแผ่นใดเตยเทวดาต่างหลายแผ่ตัวอ๋อเสียโดยฉะนั้น ศาสนากรุปรามปอนกรุปรามปอนอันต้องอ้อเราบอกจุบจุมคลีในอันเดียจมปูติดกรองจัดแผ่นใดคือดาวโพธิปรักเนี่ยในสำดาวโพธิปรักอะไรนั้นไปได้จำตอนนั้นกรมตอนดอลเลยจำดอลเลยเมื่อคือทอนั้นดอลอะทำปรังจำรันจำมาทานนั้นดอล แต่บทสันจะลือโซจังวิกกับวิกจะได้จำกลมดอลปูยังอายุต่อกลับไปมันไต่หนาแต่ศาสนาครบแปมปอนเนาะในเชียงปีปอนสามเพียรจำต่อพับเอาน้ำพับเดือดโซโบราณเนี่ยทำน้ำพับต่ออายุอะไรเนาะก็นำเวมเคยยืนหน้าต่อเคยหน้าปับครบจากนี้ฉันลองน้องมันบานลือโซทำเบียนมนุษย์ สมัยพอเต้เนี่ยรถเตวดาอันปรุงต้องจำนวนมาให้บัวนาสังไห่เทียนสัตว์ต่อได้บานมาเคยเนี่ยได้เป็นน้องจำน้องจุ่มจุ่มเตยจำน้องเบียนปลาได้หาเบียนปลื้มปรุงเปรียบมนุษย์ให้ปอบผู้สัตว์ต่อต้องเติร์ฟสการะโบจี ก็บางสมัยเขาได้จัดแก่ปลาตั้งเป็นหน้าเตาตาระหดดาระหักเออเลยจังบาหลงเกลกตาจังชูบเนาะกองใบกับใบจะได้จำฟื้นบนในชราราฟาฟาลให้คำปรังจำรานกรรมฐานนั่งไอ้มือชิดดังใบยกโยกปานิสัยสำหรับชูบในน้องสมัยนะในสำหรับชูบในน้องสมัย สำหรับจุดมันจันทร์พอสำหรับจุดเงี้ยอะไรนั้นดอกเยลตาบานจุดศาสนาแต่มันตอนบานจุด
đọc về cho ăn chôm thế, sẽ mau tiền thế. Tâm việc không sẽ mai lúc, mình bàn mau thế là vừa việc chôm bọc và hìa sẽ là tham số. Anh nâng có bàn tại cao chuốc nâng phát sẽ à mấy phẩy. Khi rỉ giá bàn cao chuốc sắp nà sẽ ca khó ná. Thái là bàn ăn ca rồi lúc. Tại bởi cấp cho chỗ đáy. Một hà bàn bón bàn ăn ở trong trào. Nâng nhà đại khơi khó ná. Giấc bàn kia. Bởi phụ thị ca lúc bàn tầm đáy thà. Sống bây kinh ruột nơi ở rồi mình nằm. Cha mần toàn bàn khơi khó cao thằng khó rồi lúc. Cha ruột nơi ở rồi mình nằm mình có tài lợi. Rí ai chân. Để bàn khơi khó cao thằng khó rồi lúc. Sống bây ruột nơi trầm tài mùi rộng phính. Khó không có tài tiền. Được phô nhắn nó phải hát. Được phô chắn. Tha mấy bàn thì lúc phô chứ. Tha bà cô là mình bàn khơi khó cơ rừng khó rừng lút. Nên nâng mình nhìn mình bàn lẹt bóng khăn bằng cái cả tê. Mà là hơi lúc tất cả chắc chứ sắp tổ đáy. Chứ tổ đáy tớ mau nực trong nụng tiêu ra nâng. Chẳng bàn ấy ổn. Bàn tâm tất cả. Cả tôi chắc chứ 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 sắp nâng cầm đất bà nụng. Đó bọn của sao khóa tới từ các chá sư sắp nơi mình tham su. Hồi bởi thân nhạc bạp tràn khóa tới từ các chá sư sắp nơi ngã bài. Hãy vơ phía bái từ tham su. Vơ vì tham su mò mà nụ. Vơ vì nụ từ tham su, vơ vì tham su tờ bài. Nâng nhạc đây mình bàn khơi cho thân cho rồi lốt nâng. Tư sáng sẽ bổng phính nâng. Cô xa lật khó nâng ạ bà xa lật khó đại chìa vọt đạ kìm ni cô xa lạ. Mà là hỏi bàn xâm tên mà khác ngã chá mà chư mật lắm. Chẳng vô sốc kìa ruột nơi ọc và màn nắm của vô nơi tại bàn bà xâm mà phải sốc. Vô từ vô mau đặt đai chìa đặt đai nè. Rồi chú tí cao tự chá. Rồi chú tí chá tư chư. Rồi chú tư xlam. Rồi sắp tư cao, rồi sắp tư cha, rồi cha tư chư, Phật thì chư tư sắp nơi tập bản năng. Mình đang chìa vào màn mơ là sang khai chiến. Rốt mình bàn khơi khó cao ứng khó là lúc. Nhạc đài bàn khơi khó cao ứng khó là lúc hai ớt tử dạ và dạ. Ớt tử dạ ứng khơi cao. Mà dễ khơi ngần lút. Xong bây tế bàn khơi xâm tế mưa rùm phích. Mùi khả nạ chất có cung bà xa chiến. Nhạc mình khơi ruột nữ ở rồi nữ nằm. Rùa ấy. Rùa khả nông khả nạ chất. Đại diện bàn khơi xa nâng rùa lút nâng vì chia bà cháy. Khi hào thà. Ốp bà nữ sẽ dễ bà cháy. Cứ phát nhà để bàn khơi nâng chia phải cháy xâm ra. Cứ ở phát nhà dưỡng chắc là. Nâng cho hai miền phu chắc. Bàn này dưỡng phí trời vĩnh. Cứ miền phu chắc trầm mạc trăng. Vâng là trầm mạc trăng kể ai chắc may là hốt đọc phu chắc bàn. Đại sao khi đâm hai khi mình xì phu. Phụ chế sai chẳng ra là dừng vô mà cả tăng đó là tập vụng đáy miền phụ chứ mà cả tăng. Mà cả tăng nó còn bao chiếc này ọt. Này ọt miền phụ chứ rồi. Bạn ấy đâm rồi. Chẳng phụ mà cả tăng nó sẽ đâm tới cái bàn. Thả bàn rơi mà bà. Chứ đâu nắm bàn mà bà rơi sao mà cả tăng. Hãy khi ọt tí phụ chứ. Thì do mà bán tới sắp tới phụ hiếp. Châu tới bán mà rồi bán. Hay kì do mà rồi bán tới sắp tới phụ hiếp. Thì bán bán mà liên bán. Thế nè. Nè. Nắng priếp á.
riêng riêng phi phu để riêng ban sùng sâm túc dù dù là hốt đó trời mà sợ khmai rất là phu cho bà phong dù đó mà sợ khmai giang nam với ta nhà để riêng ban khơi chọn đoàn hàm chênh về, đăng chô về, đăng chênh khlây, đăng chô khlây, đăng khlây, tê khlây, tê tích, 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 tê tha phần nhà mình ai cầm nọt đăng thá, cho lần nơi tà nà, tiết tế phùa lút ở ban vô rung phích ra, tiết cho nóng khá lăng vĩnh dựng đằng với nhá, đằng thả miền á, sân xóm, đằng nó chặt chậm ra được tiết á. Miền chanh, miền chôi, đội chanh, đội chôi, dù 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 ở lốt o sầu. Chương phí nất mơ, nông cà rách chạy chạy. Chặt phí trong sọ ở bạc chứ, cả bông đáy. Dương mơ khuyến ca ca, nâng ca lốt trâm tới đằng 20 khán áp đi. Sân xóm. Khuyên chân mà cho lọ hình tới cao một vị, cho lọ chân tới cao một vị. Nhưng mà cái mạng là bốn đáy chứ. Khuyên chân kia viện mà tôn lên quanh nhà. Trong tay vừa rụng phích, khuyên chân vào nó. Quan sát đó dương sân xong dư tấu ạ. Sân xong dư tấu dương phí nứt. Càng ná đó tư dương nắp khuyên ca cao đừng ca rồi lúc đó bắt đằng hơn tình chỗ. Đó phát nhà nó chắc là tới đây ca sân xong mà đồn tách đôi chế phùi sân. Trạp phải khơi sân kha tiền ọc. Để hai khổng cho cho phùi. Nơi khổng kể cho cha diễn. Sắp tay biên kê rỉ giá, cá tăng bài khí đôi chí. Cho đại tăng nơi khổng phùi của miên ca cá tăng cá bài khí tới đôi chí. Cho lại miền sông xuống, còn miền xa cao đằng xa bài kia tới đôi khi. Cho để tăng nông khá ba, còn miền xa cao đằng xa lúc tới đôi khi. Chắp để cho sát đà bạc chứ, ở vây chứ ọ. Sát đà tăng hỏi bài kia tới, tăng hỏi bài kia tới. Ní. Phải cho dưỡng bàn thông xong khuyên trả ơn á. Phía để dưỡng quý nó á. Dương khơi tập thiên dạy ta là lực bình tù khuôn phạm. Xôm bây tự thiết các đáy. Phở ca làm hãy ra lực tự vinh này. Các đáy, Phật vị các đáy tự chạy. Phật vị tự chạy tới các đáy. Phật vị các đáy tự chạy tới xa mạng tự vọng. Xôm bây tự các đáy tự chạy công nhân thiết phá tù đối chí công cho. Đó sẽ từ sắc xa dư dư tới chẩm rán ốc rùm giật tế bánh nha rốt ngay rốt khai rốt năm vậy. Rồi hốt đó chắc là. Chắc là. Còn nó đăng khuyên thả. Còn chó vừa cao đã lút. Còn tự chế vừa cao đã lút. Còn cái này vừa cao đã lút. Còn rừng vừa miên giật phía phai tuốt cao đã lút đầy thẻ. Đôi khi nào vấy đẹp miên được nông cài. Giờ cài kia và trọt hán. Chặt về trong sọc. Đạo bạc chưa tỏ sả ná của sất tay với nhiệt. Sả ná của sất tay bắt tay. Nâng thì hai bàn khơi nơi ai chết về cả cài. Tuyên cài khẳng nông cài nó bọc phòng dưới. Đó dương sắc xa dư dư tới dương khơi đó. Tại nà bài nhà chắc là tớ. Rút một phát hẳn lợi này. Cả thấy bắt tớ vĩnh. Tầm lên một phát tam tớ thì chết. Cả lần thấy lúc tớ vĩnh. Lần một phát lợi cho mốc. Cả lần thấy lúc tớ vĩnh. Rút chết phát lợi ở đá. Cả lần thấy lúc tớ vĩnh. Rất đây là hỏi một phát hẳn cái. Cả lần thấy lúc tớ vĩnh. Nè. Chết ta khơi chân. Đó khơi chân cái hai phái nhạc xoay của vợ ra. Cô ấy lúc bà đá khơi như Phật Sơn Na bà đá. Cô ấy đê bà đá khơi như Phật Sơn Na bà đá.
đâm bài bản đá khơi như phát sản bản đá chùa đầy bản đá khơi như phát sản bản đá ngưu tập bản đá khơi như phát sản bản đá liệt tiệp bản đá khơi như phát sản bản đá đào tờ mốc đào tờ trùng hiên quên đâm bản đá khơi như phát sản bản đá à vây tiền ốc trong lúc xuất tay chỉ ở rộng rộng bọc phanh nha thọ à đôi chỉ nhập chùa đầy chập chùa tới ai chân nào kết tập bỏ tới chân lô sô sập cồm cái phanh nha ý phải đầy đi hình tiên rồi nha mấy mà á lấy là ba thọ dạy tập nông sập tăng hơi là lúc tử vĩnh khơi nhá nhá đám bài và đá khơi mà đá khơi lương nơi cục phung chết nơi bà tự trạng lập lệt phần nhóm xương cái đây ảm đáp xương đây sao tự lúc nó trong khá mấy mình tiên này ta lương có đôi tật cái cài cho đôi tật xương sao tự lúc chắc ốc đất ốc nít ca mình toàn đất nơi tầm đó đất ốc lại với chụp phép ở trong khám tiền này đó ta làm hai lớp tử vĩnh ta làm hai lớp tử vĩnh thì ca mà khơi nha đó bài phụ bạc láng khơi phụ phụl nít tức nít ca bị đá ngọt chấm nha lấy phụl bài của phụ bài hãy bài tử vĩnh ta làm hãy bài tử vĩnh ở trong khá ca láng vì đi tử vĩnh đó mà sân đê được sự chụp ta làng hỏi bắt tới ta làng hỏi bắt tới thế đấy chặt cả ai mà liếc mày chay và là phạt liếm không hít tóc lên mấy ta ăn ở lớp ôm mà đó cái tên tiền bệnh nè rương phanh nhà đại chắc là hỏi cứ bị chết sạch khơi nhà tao ăn xa từ chuẩn sống bây giờ đập khó thì xin nạc mà tầm đáy có cao được phát sản như sô tầm đấy cát bắt phiền khá lưu lên khá bắt cát bắt ý như tiên rồi nè còn đầm nốt sao chanh khuyến có cao được phát sản mình ngày muốn sao ở lớp sao có hộp ó ý như tiên rồi nè ọc mình á bọn con có hộp ế sao ta cả lá phải đàn sao xua lấy khám ạ vì phát sản à ừ, còn nó mới muốn sợ mai nữa là lấy cây ở đó nó ra đi phát sản à đào ngày muốn đào rồi lấy cái đất bay đấy cá đi phát sản à nó sẽ tất cả trong ao ao tầm viên càng ao bồ rum hàng nông ní ở ngoài sọp nâng từ bản tân nhá khang nóng ọp rùm hơi chia phải trái bà ca thứ nấy ở vầy vầy là khang trái đó anh nó ở tầm miên tì tạng đôi tê nâng chẳng bà ca rùm ná lục dây lục ta tiêm ngọt ba sọ ba giả ca phúc thân ạ bàn mò sần xóm ọp rùm nơi tì tăng nơi phà nhà cuối hòm phrâng tên đền cuối độ cài trong viên mục ơn vừa rô cam mặt hàn tầm nắp nơi đằng hơn trên châu chẳng đơn là hô đặc cơn lúc nâng cái hai si tăng tầm xong phu đám bay ở chất ông ngọt miên sạch tệ đám bay khơi nơi ca ta nâng ca đặc lực chất man thì ca chẳng đơn nơi bị phát sản á mình ai lẹp bong nơi sản má thị tê mình ai lẹp bong bàn tê cứ trở tầm miên sản má thị kỷ ban trở ra đồng coi chất ấy nâng đồng bay cầm nọc đăng nơi cực kìa viết hàng khnông đào phía chất nâng vừa ngọp chất nâng vừa ngọp chất nâng miên sạch tế miên xoan và chạy nhẹ tới tự bán bao khnê tự khơi từ sâu tầm lên tự lư không khlâm tự đăng đạt phà ruột tự đăng cài phà vật phong phà đăng chết tự đăng bà nó mòm phí phà nhà hàng khnông cao rai nì phà nhà hàng khnông cao rai ổ phà nì sai đầy dương hương tâm cao lặng chúng ta đại Phật Na Phật Bà Phật Đề Bàn
chim rào thô và lắc hai ní cứ đang bây giờ phu phanh nhà phu ở chắc phá đang bây tân xóm tới phía thang cầu đọc phía thực tiết với nhau tôi có cầu ở chi vật căm tôi có cầu chân dì vật cả hai xa chỉ vật rô cả đây khó mà đa phu xe phu chúng ta có mì vụ đôi chuyên phải tôi dương vị mình trao này mình nơi vật là hốt mà chân mò nó mò phần bắt đầu bày riêng dọc phú dọc lập biếp dọc đầm ná tới dòng ràng khó nó xám kê hạ than nó xám khung sọc xám và tê xám bán chân mà bắt đói ông nói phải nhá để dương phần xóm bán đập ràng thay nó dương chết tới phần xóm rồi đó xóm tích phân tay ca để dương tây khang trói người chơi để chập là bột mình tây ban nâng nô lo thế ta là cả nhà dân được xuân chẳng bàn thì tây bằng cá này ca ao rung chân mạch nắm bàn ấy mà thư mà đong nữa cả lạc khai mà khai ấy mạch nắm mà đong mạch nắm mà đong ao từ lưu sâu nôm từ vóc báo kề vần bàn cả lạc khai mà khai lập từ vần nắm bay ấy đang bây giờ tì tặng bằng cao nơi phần nhà vì mình không bị nợ độc tí thì xa thực chứng nợ độc tí trời miên là bò nà muối xong ôi bọc cót không chỉ vật xong ôi anh ấy mà chốc anh ấy mà chốc anh ấy mà chốc anh ấy mà chốc nhìn xuống nó ngồi chậm đành miên này miên là bò nà muối ở tây kia tì tặng bọc cót bằng cái thang vượt phương sai nâng ở bậc phát triển sai cho cha ở bậc phát triển cho cha giang nam mình chẩm ràng cam một tháng đôi khi dương trơm biên phê và liên cầm nọt tuy sang ở ba bà con đã dương biên xua ca trâm trời hói bàn dương sư chẩm ràng nực lành xinh xinh cho các bạn chết xe ca chết xe chẩm ràng dương trơm biên ca dập xa nhá ở dương xa mưa dường liên ban là lạc hai nâng đôi châu trực nông ấy xây bạn thân so bị xây ta ấy lập từ vinh với từ vay khả măng với nhà thế bà sân kia nếp bà cải ấy bà mình nếp chánh ai chấp khả măng xây kia tới khả măng không măng lục thẻ mang tu sắc mang mô hạ lục thẹn trong bàn ôi chết chọc đấy là hốt là lùi kia hồi lùi chớn á lùi tam và chén đê cầm miên lùi tam tay cầm miên tam cầm bông cầm miên tam đầy chim cầm miên tam cầm lô cầm miên tam đây đây là từ lùi chớn á biết lùi vui lùi cu lùi cũng bay phong phong ảnh còn lùi lùi phong phong phân là miên lùi lùi tìm đắng lúc mình ở đây có mặt vòi lắm tàu tôi tàu thông tập bóng tôi tập bóng thông người chi nâng này xâm trời mà xâm trời chúng ta phải làm mà đã đi phát tiên đi phát tiên nó để cho bạn là nó bỏ còn mà phải làm thừa là bỏ mình ăn là dương nhận lũ dương đâm hôm nay nè anh nó lục hẹp anh nó khăn măng ấy nó nè lục hẹp nó khăn măng ấy tu sắc khẩn và tu ăn chất mua mai đây là hai chi mà rải mà rồi mua hạ và can sắt anh ấy anh nhà nó anh bệnh chân lấy bà viên liệt thọ bàn cả lạc hai ấy đôi bàn nu so chứ xây cho nu so ở lập từ vinh mới xa nữa và phân giờ lập từ vinh bao nơi tới khăn thăng chẳng ngồi một cái bàn cỏ mồi bao nay lắm lục lên cành cái bàn chó mọi bao nay lắm bà cằm mừng cái thái mà này ăn cho nó cành mùi ai cành mang mặn mang tôn lúc à bà sân thì bao nay tư nâng cọc được phòng với cha được tiền ở cây cha ở cây cha từ cả cần cả lúc bao nay lên tư ô tiền thế
vì sốt xong lên ó vì mình tiên thế khởi nó bọc quạt chất nằm quạt chất vì mình tiên vì sốt xong lên kia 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 tật pha của vì mình tiên lần pha cả mọc ốp ơi của vì mình tiên nà pha rô chết của vì mình tiên sai pha rừng sẽ bay là hóa của mình tiên chất nó khởi nhờ vây của mình tiên lô khẽ tô xa mô hạ rớt cho nó bọc cao mặt bà đời này ngột hà nhạc măng á nên bà nà vô tên nóng chậm băng thế này hả mong chẳng à vô cứ pha nhà nụ xó cứ pha nhà và tham dưới cứ pha nhà pha nhà ở dân xa vừa đang phí riêng khó nơi ta lại nè buồn chân nắm buồn chân nắm ạc mà móc phí chân nắm vừa ấy ạc nắm mình nhé ạc bàn máu nâng xăm phí bấy nâng xăm phí buồn á buồn chân nắm á liên bang nhạc măng pha thế đồng chí lục pháp là chặt chặt và hai chữ liên nhạc pháp tạm được tới nền tăng đồng hóa hết đây ngọc nè tận năng ạ ca na bởi dương nhạc măng hàng không rồi nhạc măng hàng cao ấy đó chia về sẽ đó ngay sập nhạc mạch cho riêng mà chỉ riêng rớt và lọc và lõng đồng bây chô chí đếch bằng bà tích đây sắp mình ai mở bằng vai sạch tê rớt bọc và cô nà thư vì phá sản á ôi rớt lột bàn chẳng gì chẳng á đào phê riêng sắp nơi mình sạch tê nâng xăm và chê nhạc mừng mặt chuộc đôi à nà thạ xăm thì cả tay thấy xa từ chứng mà vì chuyện riêng mừng tánh ca sẽ thấy mình lên cái co tăng vật ở ram vật kia tập phun nó mình tích thôi chỉ nhận phu tiên phu sơ là pho sơ đắp pho tisna tại đó về quan viên là biết muốn quật chán quật rơi cho mà thú nó thấy có ai kế tới vai bằng cung prasama sam phun tu ông phi mình liền rô mình viên là biết hai tu tha tâm niệm vốn prasari bất nâng pras maha nam tiền phi rúp ao tại căn kia sẽ thấy nhẹ mầm ra nó có tại phải cùng prasari niệm vốn sợi bất nâng pras nam mạo đã phi mạo tới sẽ thấy chư đức thẹp chút thẹp prasari bất chua tha và phân đâu sẽ thấy giam mấy ôi bố phật phong ơi chứ nà bạc nhóm phong đô kì dọc xài phật màu vinh vang chân chân đất ơi buộc nhóm phong chứ xa đô kì dọc cầm bật do mà cắt vào viên xua trong luôn ôi xài nhóm phong đau đô kì không lo chứ kể nó bàn xài bật lục phụ thạc vô phân lục sở thầy xong khá thó mình tiên tên à rút đây dầm lên đây khlân đây rút đây dầm phọc đây khá lăng hói tay ngờ lực tử vinh thì chiếc chấm mô hồn đào khai chất khá lăng hói tay ngờ lực tử vinh vinh yên khá lăng hói tay ngờ lực tử vinh khăn phạm khá lăng hói tay ngờ lực tử vinh vô phân lục sở thầy xôn lục sở thầy cùng chuốc dầm phép câu đây đây trái đây chẳng ca cho các bạn con cho chẳng phép mình khăn phạm đây mình tiền thoát còn chọc phiếm mà hà sợ thầy dùng ngâu dùng nó bóng và nàng sợ thầy bóng bất đồ sợ thầy mấy chắc lưu sơ thoa cao thoa lực mất đi dùng chẳng đồ sợ thầy ở lại khăn phạm bóng bất lùng cha ọt tê chân ở lại của phân câu này ọt tê à lại soát số mắt này, ấp thế, à lại lục này, ấp, à lại lục ra, chẳng mấy bạn có thấy không? Bỏ phật lùng cha, tăng thì nhom bỏ ông cho tới chết phật mà sang phật, mình đai lư so phật sam đai thoa nông sọc, ấp sọc, bờ sân thì nhom bỏ ông đâm nó nhom bỏ ông liếc bằng khăn phà nông dừa, kia mình đang làm việc gì anh ấy chẳng được khăn nó tạo đằng, bỏ phật bỏ ông. Chắp về ngay nhị tử xôn bà khôn mà chắc gặp cả na
tu phật sám tam phật thong sôm yộc khoa để chăm tu khang năng nát tam này tâm đại pháp maha chân để cướp cướp tiệt phong cướp ni ở bàn đằng thế còn đặt hà phần nắng sáp tai nhảy nhâm thịt này phật chân vong như thế là về điệp chỗ thế như thế tế tăng nhá ớt ấy mạch chỗ mình ai mà phổ vãi bàn thiết ấy. Thì đây dùng sau thằng đấy nguyên tạo ca mà toàn lưu anh ấy chăng tốt khăn nâng nạp ta là về chắc về lưu khơi anh ấy chăng tốt khăn nâng nạp ta mó khơi cho cao cho lúc mó lúc giật thấy lúc lên và căn ở vây tổng ớt đọc chất chánh rồi vô khăn phạm chào tới cơ ớt hải vụ tới tới cá tiết tiêu và đá nơi đằng tháng đọc sập liêm mưa đồng phình giúp nó rất trái một căn vật kia tập phun đồng giúp hỏi cho tập quay bằng cung phép đồng viên đồng phía bộ phật vọng và ông qua khiêm vọng thế khiêm vọng này hỏi chỉ là nà thắc toàn thì cả sẽ thay khiêm vọng bác đập vật hòa rồi bác bác sở rây bật thoa cao đừng thoa luôn nhưng mà ông bàn liếc băng khăn phanh chặt chặt bốc cô đem viên xây la thì côn tà ma thì côn đừng phanh nhà thì côn mà nâng phát ra đây bất mình nghe viên thế bốc cô ná chẳng bàn thoa tràn có bây của rộng phần bắt bố chia chung phua phát ra đây bất là về bất lên băng chung sẵn sẵn ọ hãy có băng nằm ná à nắm lên vườn kia tạc bố bất băng thì ở đó ông nó cứ phát triển nó tập phân thì sao tập thay với phòng nâng hay nón phân này nè thì ở đó nó cứ tập thay nó ai nè để nâng hay nâng tập thay bất tử tập tiệc bất tử tầm đánh khó nế ổ chá nế chá nè chá nè khăn ông phê điếp lắm mình vùng vế mình khôn mình thèn mà đấy chỗ tệ tử đôi cái đầy nụ anh chân nế chê chẩm nè giang tầm ba âm lý chế chấm nhé, giang chấm nắm để xa ẩm nái, để bàn xuyên thoa cát, ăn thoa được đốt đôi chân nhé, tất cả na, lục dây, lục xa nơi, một đôi vị phát sản na, ra một nơi dịch thang không dập bốc nông phê nít bàn sắp xa, thoa cát, ăn thoa được đốt rõ hốt đó đốc bàm hải phần nhé, tốc chi bạch cháy rứt cửa tốc chi ổ phá đi sử dụng bạch cháy rứt cửa tốc đôi chi ổ phá đi xáy chấm ráp chuối đau sợ tệ phải nhà bỏ phòng gì cũng mình nè chấm ráp chấm ráp to được tiếc được không ngần nào cốt chân thon đang toàn chọc tê chọc tờ vẽ cả lắc hai ai luôn mình toàn chọc tê bọn đây được gì được ta đây lọc được vinh nhá trứng tài dốc ở vốt cư phải nhà để che hơi dốc từ sập xa dốc từ chấm ráp không khan quy sự ma thi của sự ma thi nên hơi chia hai chia về trái nó mới cao tại nhà bốc cô na để lấy bằng nơi sự ma thi mình ban chậm ran sự ma thi chúa tham bốc cô nu chậm nhận lấy bằng nơi được cái là bậc tại nhà tốc độ chỉ bốc cô phu xuyên hơi qua phu xuyên chào phong nu sau tốc độ chỉ bốc cô co sang phá về hì hơi qua phu về hì chào cuộc sẽ qua hư sẽ chẳng bàn ấy ạ, đàn chơi qua hư cài ọt, chẳng tâm ma thi những cái ọt khan tâm ra thế, tiền dục tiền hay từ tâm na của chư tâm ma thi ban tao, nhìn tội, đừng cùng chơi, đừng cô chơi, đừng viên ca, đừng viên băng, đừng viên trái, đừng tìm xa tới cái này nát cái ác chư tâm ma thi ban. Để đại thường quý trúc ế rìa bà tổng vốn dư cầm nọt đọc kỳ dục lâu ngắt ngắt quý sử mát thí ngọc nền tây hãy cầm nọt khó khăn khó rửa lút trúc phê l trúc lía chế trúc ở đây thầy ai lớn đi cứ thác khi ông ngọt mà thiếp nâng đọc kìm thèm tiết nơi đầm nà cá cá tu miệt chất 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 hoa mà chết môi lệch lệch thái miên sập hiếp xa là thà ổ phá chất lạc hống ổ phá chất tế nở rơi chất tế và nơi thà
cắt là hát rồi lúc tới có là hát này nâng giả ta lẽ không ổn bài chạy thêm rồi chạy thêm cắt là hát rồi lúc là hát nâng phòng chuyện mới nâng chạy thói mình biên rưu tê bàn lúc hai thai chạy tùa niệm niệm nâng bè tới chú mua chẳng chất nâng biên trâm tới chú mua hai đây đại kể ai đăng đáng đăng tờ tam tập thiệp đăng tờ tam tập thiệp thế thấy vì bệnh tranh mơ là cay về nhát nâng về chay về nhát tập thiệp nâng ban này thả tịch đây là o nâng tịch đây là cọ tập thiệp cà na bờ sân thì chất nâng riêng trọc trai bò để sắp tới có nhân cai về nhà tế nâng về chơi về nhà tế ai cũng ra lớn và có từ đó xoay trở lại anh nâng xoay trở lại tâm đây nâng của tân viết nâng của ai mình dây nâng viết áp nhân trên trên nhé mình cũng ruột mình cũng rưỡi anh nâng ngon phí xích đây là ôn hàng nóng ruột về chơi về nhà đi bà nhiên chất dịch riêng nhân ai cũng ra tế có mình ai trả lại bạn này nè cái đăng đăng để sai chẳng thế cái đăng sai chết là o ở bên sân chỉ chết đặt ra tôi tu sạ cả lao dịch đây on chết lang thang nóng nản nát qua bá ta để sai cả nhăng nơi bị chay bị nhặt tới chỉ chi tập tích bây giờ khi chúng ta tới còn nhăng cai bị nhặt tiếc top tập phong bà mình chẳng thế akara tại lấy nơi sở lọt, sở liêng, sở lai, sở tây, sở phơ, sở đi, sở đuôi, tròn trang đọc ruột, nè, à cả rạ chanh mòi chẳng nâng cái đâm tha chất bậc phơ khăn nóng bánh bò để sọt tê nè, chất nâng kia liền mặt khó nè, chất nâng kia liền mặt khó chất khó mà chết chất hơi ở đây lốt tư là hát mà là hơi bà sân chia mình yên phà nhà xâm rạp phục rơm sầm rạp đăng sầm rạp quan để chất đi tên nữa, từ tha sát tầng lại, để lúc được nâng ẩm lại để chất từ mật bàn sực đầy sập đi, bằng cao nơi sực đầy sau sập xuôi sau sầm rèn, những yên tĩnh óc cọp vào mỏ san san cả lại kia bàn xóp để hơi tập lưng tốc lưng lại, nên việc cả lại, để xả yên phải nhá, thấy pro cả đây này chất. Đại mình toàn biên ca tự tu nâng ca áp rung sáng thái căn dớp nơi ở rõm và bất tử tham kia nâng kia pro cả đây chỉ tí quạt chất nâng mình chỉ tí quạt chất nâng pro cả đây là bất chất tí bà sân chỉ ở rõm nô vì chỉ tí quạt chất nơi xuân bộ ca nơi sức đầy rì rì tay rì rì nâng tuần nơi tật nâng áp hồ sọ hai lô kẹ đại ca chọc chồng kẹ đại ca đây tận hà đó. Bà sân chi ở rộm nó mình chỉ tì quạp chất tì bộ khát nó sẽ đầy khăn tu mà nó có vị trí ác của sở đó. Bà sân chỉ chất nó anh mình ban tờ tui căn dớp nơi là o nàng phạm tì căn dớp khiếp mình đăng tham mình chay là vô có nực nóng ẩm nói này mô hạ chân lục thẻ tù xa mô hạ mì bởi tục kia bộ phù hà mình chong mình bạch lẹ của vị nợ đại rực của lẹ của vị nợ đại lúc thật tù xa mà nếu việc tài bộ phật tư tạm đoàn vì thầy nâng hậu chưa bỏ cả đời chẳng sắp bằng ốc mặt mong thực đầy tập tế bước thật miễn phản nhà miễn sạch tế chẳng chất nâng ốc miễn sạch tế mình miễn cao tế phản nhà mình miễn cao tế bước sạch phân tế nâng phản nhân tế tăng phê ní đài nâng ai cao lạc bán ả sài hai tạch chay nế ả sài hai tạch chay ấy hai bị chạy nó say kì, cô bị chạy coi chỉ hai coi chỉ bị chạy đấy, chấm thom một chiếc ná đây thằng rạm nhăng nữa thom một chiếc ná mới ở cao nữa, thom một chiếc nó hai bị chạy, bỏ na cao đừng phì ở đây là bỏ nó hai bị chạy, chấm sập phế đừng phanh nha, sập phế bàn này tham sự đề lực, phanh nha nó cứ ca đừng bỏ con đừng khó đừng phải tiền phí ní ca lâm bán ở đây nó phải cháy cứ ca áp rụng ca áp rụng ca châm ra này áp rụng châm ra cứ sạch thế châm ra lắng đôi sạch thế bài nhà châm ra lắng đôi bài nhà
chẳng ca sân xong nơi sạch tế cứ chỉ ca ban sạch tế chắc là ca sân xong bài nhá cứ chỉ ca ban nơi bài nhá để chắc là vì ọc rung dẫn chẳng ca chẩm rãn ca ọc rung này chia bài cháy nơi ca ban sạch tế nâng bài nhá bác viên ca chẩm rãn viên ca ọc rung thế mình viên sạch tế mình viên bài nhá ca làm thế chẳng sạch tế nâng bài nhá để ca lăng ở tay nâng thô bằng mạng tam đọc ná, tam phẩy ná, ác phái nâng khó bầy. Tìm mũi, ác phái nâng ca sát đạp. Sát tạc mà dạ bà nhá. Bà nhá, ca lãng ác phái ông tí ca sát đạp. Chân ta mà dạ bà nhá. Bà nhá, ca lãng ông tí ca sát rì rì. Thìa mà nêu bà dạ bà nhá. Bà nhá, ca lãng ông tí ca chẩm rà ớt. Nếu tìm diễn chậm rãn ọp rung như vậy khai lăng tâm tay bay nâng và lại nâng diễn cập tung tay nhăn và chai hay khai đó ca sắp chưa và chai muối ca chất chưa và chai muối ca chậm rãn chưa và chai muối này ca ba nơi sắp tế hơi nâng phải nhạc nè diễn cập tung đặt vui ca sang và chai đang bay ba nơi vui sắp tế bay nhà nâng diễn ọt toàn miên tư bán không bằng sang chẳng ra sầm đai tam miên khó bấy nâng nông sát tầm nhạc thả krong bà nhà phụ bấy nâng sát tầm nhạc phía bấy đốt thả sát tầm nâng bà nhà đai á sát tà lai ông phí khó bấy tư sát đám chết chẩm rai đập chất chẩm rai à lấy bàn sát nàm vã đập tới bàn đâm này khang bà rai giật tê bàn đâm khó đâm tới gà hai bà nhà nê bà rai giật tê bà nhà nè đập đạp ơi, đạp thả lấy khó rơi chẩm ra ơn chê rơi ông quý như chê đạp đầy như chê ra mô chất như chê đôi mà tí sản thả tốt chia nực nông tí sát đấy rơi cơ nực nông tí nạc đấy rơi ông quý phên nền hơi đâm con cái ai trọng và mô chất đã tới thằng nông bần chung xa mà đây tam đàn chọn cả đoàn hàm trình vên và đăng cho bà thác mạnh đoàn hàm trình vên cả đoàn hàm trù vên và đăng cho bà thác mạnh đoàn hàm trù vên nè nè nơi phía nà để dưỡng bàn trăm tam phía nâng nâng chỉ tu phà nhà muối ở trái nâng ca sát đập ở trái nâng ca sát đập đó nè đôi nước bàn xâm đai ông phí hợp này khăn bị phát sản lẽ cả ta là hơi kiệt tu rụp bật kho, ri chất đằng lẽ cả ta là hơi kiệt tu như bật kho, nè, tập hiệp pháp này hai rụp chất đằng tập hiệp pháp kiệt tu niệm, nè, phần này sẽ đảm nâng hai, phần nhà cả lần dồn chân phần nhà xoay nâng cả đạp, đạp đạp hai ban giờ tập kết, kết để ban che ban chăm không quên nên cái hai thi là năng tác sát thi là năng ta sẽ thiền năng ban nơi thật ban chăm ban dư nơi tiện nơi tầm đây để tuôn ban đập ban đập chăm hơi giờ mà kết dư được hai thiền năng trở trung nơi vạch chân năng nơi tiện nơi tầm đây nâng bà nhà cả lại nó sẽ thấy nôm ở cả cả chân bà nhà tư cả đập phân là bà nhà được cây mệt nạ bà nhà mua bà nhà bà giật tế nè nè ca đập nè ca kết nâng bài nhà bài giật tay mình toàn hai pháp để viết chạy đường này khác với phát ra thì này đi đo thoát ẩm phi ca đập ca kết máu ai lớn ý mong cười qua này bạc cười mẹn cười hơi bán bò để căm nè bò để căm bò để căm ở trong này dương rồi lấp đầm lai nó smart đấy đầm lai mình nhiên đâm nơi đằng hàm trên châu nó cái bo để cắm nó cái bo để cắm thì vậy nhé chầm ran nặng bo để cắm chầm ran nặng bo để cắm nó cái bo để cắm thì vậy đó bo để cắm chết rồi chầm ran tới chân về châu về chân về châu về hơi nhất để đâm cho nó là khi nó đâm sập tay thì mình nhiên nhé sơn xong sập thế sơn xong nhiên cái đám dương âm nên sập thế đấy âm nhiên phanh nhà nó thế sập thế nó phanh nhà nó mình nhiên thế hơi lớn ta đã sai đằng ban sao và sai đằng ban chất vô sâu chất máu
cao cả tê cao miên á cao phần nhá bằng phơi không trong bị bắt hơi là lấp đâm là lấp đâm từng xong ca là lấp từng xong ca đâm nè ở lấp ấy ở lấp chó đâm chó ở lấp chó đâm chó lấp cánh đâm cánh tan dọc tua chó chia rõ mà men tan dọc sát dọc bậc quân dọc phơi dọc phơi chia rõ nè tập tê riêng á ở lấp tí mũi cứ rồi lập nơi đằng hầm tranh về châu về rồi lập bàn hơi nơi ta thường xong tập tê thằng yến căn tay chầm ràng láng à say nằng cao rồi lập hơi nằng đâm cướp và rạ mạch chọn tập bóng đáy mình yên tập tê mình yên yên thế tay đọc về chầm ràng du du tư nông mùa rồi đằng hầm dừng chăm ban trăm tay một thay lịch bài tập sơn xong du du chăm ban ha sắp linh ha sắp này nè cả ao bồn ta chẳng lớn chưa phải chạy nhỉ sơn xong du du chăm ban phai sắp linh một thấy sơn xong du du chăm ban cây sắp phàm đằng hầm tới chợ phàm đằng hầm đấy ta sơn xong du du mưa rơi đằng hầm chăm đằng ở châu là ha chân hà nè nó ôm man ôm máy làm mấy ban tâm hà sắp tới mình nhìn dưỡng ai cần giờ nực chọn ban cướp vừa ra đằng hầm lên hầm nên càng là chặt, càng là trái nữa. Nâng kia hai thà, ca chầm ran sập thế, đôi ca ọp rung sập thế. Ca chầm ran phanh nha, đôi ca đấm ca ọp rung đôi phanh nha. Sai sập thế thằng phanh nha, thông tin ý chia sập thế phanh nha, nạ xa mặt hạ. Nế, nạ xa mặt hạ chia cả má với giả đạc hôn sọ. Nạ xa mặt hạ chia cả má với giả đạc hôn sọ. Đo phê đồng hàm dương căn đạc lây chọc. Sắp tế nâng dân dân ai căn dơ bàn lấy cho lấy chanh, đăng cho đăng, đăng chanh, lấy lấy đăng lấy nế, cho chanh, đăng bàn họ con đặt đăng đồ bông đáy đăng bàn khlạc, đăng bàn khlạc nế anh nâng mau phí sắp tế nâng quanh nha dân về nơi cháy vì mình xoan to ca trông lại căn dơ bỏ rõ mấy tăng nơi bán đôi tôn mấy vì trông lát đua về nơi cháy tại nơi quên na thôn bên người phơi bài phơi thật đọc phơi thật đọc cù phơi có bòi mai chết đã bị chọc lấy bị chọc cả tới cầm phun bay cầm phun chuyên viên cầm lăng rõ đọc việc tàu cắn cho bà đào bà đôi khi tập tế con cháy bành nhà con cháy lướt lát đuổi rồi lất ba nập phi đằng hàm khlay cho khlay cháy vô tục vì nơi nhòa chứ nè vì nơi tôn giống tại vì nơi ta ưu xa phía giếp ọp ở rung mình chụp đó chẳng ra ơn dù dù tới sắp tê nâng phanh nhà rồi bà dưỡng căn này chắc là ai cầm nót đắng nơi đằng hàm châu khlay chênh khlay bàn phá rút vừa ra đại dưỡng bàn nê căn này chắc là nó chắc ra nói dân xong ca về nhà lấy là hô đô xong ca ôi dưỡng thấy đắng ác hoa nâng bị chia bạch chay chẳng nên đêm ca lan thay để chăm bạch chay vì ma mau thế tôi nhờ rô xí nâng dân lươi chai mòn phê lũ cả nắp chia phai chai tôi phư trâu chia phai chai cho mình uống nắm ăn lưới á tôi phư trâu chia mứng bà mình tôi phư trai mình tôi phư trâu ca mình tôi lũ cả nắp chia bàn ấy viêm khẹt cho mình tự tì đấy hồi khó bà mình quê dùm ra bàn ấy á bàn ấy chia phai chai đang mấy bàn luôn tôi nên ca lạc ai như ná nè chẳng chẳng sạch tay nâng phanh nha nâng kẹt tay chẳng ra là đó chẳng ra là dù dù tới nó áp tập hiệp cho thằng nông dưới cái hai sạch bạc cài á sạch bạc cài mà nơi tập cho cháu cho tiếng cuông lo lo tầm nâng á dù kì với cho tăng viên tàu rục thay tàu rục vi tất cả chẳng trông chẳng bạch ca mà thàn á chẳng mưu sạch tay nâng phanh nha mà lo tầm nâng á đăng là hát con là hát thiệt á rất là khăn lên tiền na cái tầng hầm trên sâu na thứ ba na tầng bậc na tầng ngọt na tầng cuốn na tầng trung kim từ bậc kim là tôi dùng dập nông liên cai từ khó là to họ để nghe ta duyên căn dập người na tập người na tầng nắng ở lớp sạch thế đằng phanh nhá ta nắng ở lớp nơi nông tầm mai na đây ở lớp sạch thế đằng phanh nhá nông tầm mai nó sẽ đầy thay sẽ đầy khoái còn cả lại thì thay thôi ngọt vào lâu ơi
thầy thơ cả là vai mày sẽ thích ngọt rồi nè sắp phê bài nhà lực bạc rồi sắp phê bài nhà để bàn chăm ông phê bà thom như cha phần này phạm nó phê tử vì nơi xa chất cho phơ cả đây thò mặt đá đây thì chất thầy chất khai không cả lại to từ nó sắp phê bài nhà bà đây cho chua dương á chua dương á à sai năng cao sắp à sai năng cao chất vì sâu là thom như cha phạm hà bà sân chẩm miên cho chẳng lai khá lai ông phê tình cảm sắp kiếp bài này lúc hạ tầm ôi tư rồ vùl ôi kết tập phi tầm rong mà đấy chi cho cho ôi trư tức đô lạng lọc bình thì ôi mà đấy nơi thì chăm cho ôi trư cho lái chi lọc bình nè, nè, đất hương chấm tư tạm tập phê bà nhau về khả lãng dục tuột lãng vô tư chấm chập vừa tới và lòng phát nơi việc đây thầy phải tỏa có cái sốt chân thầy đó nhất cho là ngày tròn ca tập thể diễn căn mặt bằng ngày ca học rung tập thể đại ca chấm ra tập thể đó cứ du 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 tới phong khan năm trai năm căn là ắt tên ắt tên ắt tên năm muôn năm bốn diễn căn do âm âm lịch ắt tên họ bơm khơi năm tây tân an tích cho phần tập cho năm vừa là ắt vì nơi khang non nung phần tập thể năm phanh nhà là bao dương tại mình toán đó ca chặt là nô mình toàn căn được bàn thế của việc chia sốc khả mạng là ạ thế sốc khả mạng là ạ trái thế đoàn chấn nấc thả ọc cho là tại bóng máy nấc thư đó ọc cho là âm diễn thế dù cao rút thay nó rong tiếng anh ngọt thế ấy ọc cho lời nhớ nè, cầm ai chất như thế sạch thế nâng phá nhán chất tung dư dư tức cho nâng diễn nên viên sáng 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 hay ai cam giúp bán hay bệ con hạ tế bán này thả cầm nọt bà cầm nọt như xóa lấy ở giáo giáo chô đằng lại đằng chô đằng lặng đằng cực giả rạc chú quý mà mong khi mong bây mong nơi ta chô đâm chênh đâm dư dư dật ấp tư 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 ấp nguy khả năng chất phi khả năng chất cao là nguyên nè cả là nguyên nhất lăng hoa nè tôi thưa thì là tích nguy khả năng chất phi khả năng chất đang là nguyên nè sạch tế mà nó còn nâng cả hai sạch tế bò thì sắp xuất khúc nè sạch tế sạch tế hai năng phân nhá ai có thể lực nơi à rõm đó là ít mọt bà chất mà nó nâng phụ bê khả nè sắp phê thay nâng phanh nha nâng cao tìm mùi nâng ổ phê khá chất là miên ổ phê khá chất chết tử nộp chết tử nộp rúa chết tử sắc với cao tìm mùi nâng khó nâng nây tìm mùi kìa nâng đời chứ mê sáng kỳ con cho tìm mùi tìm phi tìm bay tìm buôn sắp phê nơi ta đăng chóp nâng hai sắp phê bạc thà sắp phê nâng hai sắp phê bạc thà sở tế ê viết bạc thàn nà bạc thàn tư sở tế nâng ai nè bạc thàn mấy bạn được hai sở tế đến hai sở tế bạc thàn rút mà đây nâng ai tăng nơi hay đằng bạc ai tăng nơi hay đằng bạc sở tế nâng kiệt đưa sở tế bạc thàn bởi dương rõ chô nâng phrom sở tế bạc thàn bốn cái hai ca gia nâng phát sản sở tế bạc thàn lại cái này lại nè chấm phơi na phá về non mới bán cà phê bạch hàm cái này nè chấm ra na phá bán cà phê bạch hàm hai cà phê bạch hàm kia tầm này ta ai dám nhặt cú lấy nick miền tây na cây ông phi kia nó phiền đấy lấy kia nó phiền thì tự sang cà phê bạch hàm này chất mà đòn nấm mình nên chỉ chất pro cả đây thế đôi mình này chất mà xa nế, chỉ chất bà đọc tốt đôi ở phê khá hơi nghiêm mà đây chăm bàn cho năm tám đăng bám nơi ở với đây một phát nó ngay dẫn tầm ạ nhưng giống giống sạch tế nè sạch tế nè, sạch tế bà đây sạch tích sạch tế đập bò đây sạch hồi khăn ông quyên nước miễn tích lục thẻ tù xa mô hải ổn nhiễm hãy cho cái tầy nào ở tới khi ngọc chả vừa là lúc chanh thế vì mình bàn cao đã ruông chiếm nguyên nước của xo là khô thế nế lúc kia tu sa mô hát nó mà bàn cao rung chân vui nó ổng phê khá để mình sạch tế đạo bò rồi sắp nâng tế mà bàn cao rung nó ổng tổ xo lạc thoa nâng tế
vừa là lúc bắt tới xuống ta vừa là lúc tới vừa từ nơi nào ta tên vừa ở miền cả lại nơi hóm ta là bên nó ta chạy vừa phương lắm thì ta làm lòng với người ta tên chứ bà ta tính chào nó bên nơi mà nó đấy ta tăng nơi ta nó có ta chấm nơi ta nó đầy những ai cắt cam kia mà khô xà la khô mía khô xà la khô mía khô xà la khô mía phuốt khô chia của sọ à khô xà la khô mía phuốt khô chia của sọ lô phẹ tô xà vô hạ phóng à khô xà la khô mía cả khuôn hay cả chồng ban cả thân cả bụng hình càng dơ thẳng đi chỉ anh thẳng đi chỉ bỏ nơi nông tầm mây ná đầy dương mình toàn nhiên à rây dạ mẹ vì nơi nguyên phải chạy khai lô phép tu sa mạ hạ vĩnh tại nơi nông tầm mây ná đầy dương nguyên à rây dạ mẹ nơi nông tầm mây ná anh cứ lô phép tu sa mạ hạ nâng việc đạch tử hát viên mà nói khai lạc bạc chắc bằng ca lạc bằng cả lấy lục chạy tầm viên bày vật ca ná tạp tiền kia phá hàm nế vật khám phá nạ phá hàm nế nâng sẽ mới chết phá hàm nế ca phư ở nà phán sế nế như mình toàn ban từ một chết bà hàn thế còn tại ban từ tiền cho bà hàn nâng vất khăm bà nạc bà hàn từ tiền cho bà hàn cứ liếc bóng ban mươi khả nạc chất vất khăm bà nạc bà hàn liếc bóng đau xong có tục dù người lấy được nơi phê nà lực dây tăng nơi cái thang chất nơi đã tam cho lo hô sửa bà rạc mà ngay mà dùng nâng vì ọt bà cao nâng lột thẹo tu sạ bà hàn chân được nông thầm mái ta chất dương riêng mía xa lời tôi dây xa ban thầm đọc đọc đốt hai vừa riêng mía xa mọc lấy tham mô ông phê sập phê dương dương rồi đốt đi bởi dương công sai rồi lúc dưới ọt riêng mía xa nè chân sập phê nó mới mang kêu lúc rùa sập phê nơi còn lắng sao nơi miền xa xung xong phách nơi miền xa xung xong phách chân chết xa xung xong xung xong xung xong xung xong xa dù dù tới vì ai tăng nơi ta tám cao tầm nọt đại lúc là hai ta áp bà nà chất ná nà tăng nơi tám cao tầm nọt lúc hai ta áp bà nà chất ná nâng áp bà nà chất ná nè ta thấy đại dương bán ọp rung tăng bị phong cho tì mùi tì phi tì bây tì vốn ná mùa tham biên ba rà mây chá ơn ơi mùa tham chấm ràn bay của xo là khó nâng lăng mềm tè ớt đó dương phư ba nói dương chè hát á hát nâng mình nên viên việc thi ấy cây ông phi ca ưu xa chẳng ra ớt mà ngày nâng nơi tình tranh về tình lấy chỗ lấy ớt tư đâm chân tư ngọc đê đa cho quỷ giờ thả lời ớt mà anh quỷ mà mắt mà màu không nắp mà màu thư mà đây dưng ơi chốt không màu mà ruột thai mà nung mà không thế rót cho quỷ rất đầy xa, rất đầy khai, rất đầy xa của chiếc ba tình và tốc ở hải ở khi mình sẽ vay kia thì sẽ đầm bóng, đầm đầy nữa ngay à vay đầy nâng đầy là nâng chìa vụt so chứ đó cực bằng phương ngay sắp thì bắt chất ạc rõ bằng sống nên cả hai giờ kia viên là o mà với nha mà nó không phải nâng sắp rất châu sắp vĩnh มนุษย์ក្នុងស្រុកឃើញមនុស្សក្នុងព្រៃកើតស្រីអាណិតមនុស្សក្នុងព្រៃឃើញមនុស្សក្នុងស្រុកកើតធម្មមេត្តាមានធម្មមេត្តាមួយជាធម៌សម្រាប់តម្លើងជីវិតមេត្តាករណាមុទិតាឧបេក្ខាព្រហ្មវិហារធម៌កើតព្រហ្មវិហារធម៌ចឹងបានគេហៅធរសាលោកធរសាងលោកអស់ផងการได้อนัตรอบอ่านสลายโจจักคือนี้เอาគ្នាយើងអើយយើទាំងអស់គ្នារងគ្រប់រងទុះវេទនាអាយុខ្លីព្រោះតែមិនមានការត្រាប្រណីគ្នានឹងគ្នាឃើញគ្នាខំស្មិញឃើញគ្នាចង់កំហឹងសម្លាប់គ្នាឥឡូវយើងមានបានអីត្រូវអំពីស្លាប់ទាំងអស់គ្នាទេ đời khi này cha phải sang tới dương nằm khi phải cao cho bác mê xa vinh lên sầm lạp thôi bà tôi đòn na của lên sầm lạp đấy cha phải xa sâu với nhau cho bà cho cầm bắt mười pi bay rồi hơi rồi đọp sập tầm đồ nước mà du lại với nhau lại
Phi đọc năm tới mà rồi mà phôn mà mớt đau phần bầy mơn năm. Bán pra sẽ à mê trái bán pra. Nè, tớ lọc cầm. Nông phát chí bán đi. Như mình toàn đo thế. Nếu nóng sát ná pra sả ma sám phút trung quân yếm sám nạc tù đọc. Nè, nơi sao sát ná thế. Tớ cổ pram phôn. Một nông đo nóng trái kết cú trập hù sọc. Trong biên trầm thì cầu trầm thì chú mua. Trầm là tập cầu phụi phung nó buộc tập bằng ai. Tại cái miền thoại thế. Phải đồng miền ở phía này dương trông bàn ra tầm đài thá. Dương phút lưỡng bổ hôm như có. Hãy không thầm mày nó bảo ông thầm nếp thì khâu tầng lại. Bỏ để sát phư bân rộng xong là xây bằng bàn. Thứ bân trầm phua cô trập phù xóng. Nấc ta xóng cô trập phù xóng của bạn bân chìa xong khay. Nè, nè bạn bân chờn á. Chẳng phân thức bọn hỏi thôi. Còn có xong nơi kia tra, tình sức tình đấy. Nâng chất cho bây khá nó dùng xa rứa chất thẳng đảm. Ô bây khá chất ấy ná. Đại khát lại nóng sẵn ná, nấy vô kia về trò. Ô bây khá chất ná ấy, chia bát nấy vị phát sản ná. Chia bát nấy phà nhà. Nè, chất nâng chia bát nấy phà nhà. Chất ưu phê khá chỉ chất tầy mùi khôn. Chất ní chỉ bát nấy phà nhà. Nà. Chất nâng chế thật sẵn. Đại sao mà giúp cho khí nhu bật tư, bật cốt đôi phê khá. Ní chỉ bát nấy phà nhà. Nâng chỉ bát đấy nâng. Nâng chỉ bát đấy ná. Bát hơi. Cá thư bát ẩy mộm. Đôi chí bật khô rơi ca chắc rước. Này phía. Rứa sở so này spin. Rứa sở so này pra về hệ. Bốc chuôn ỏi mọc. Giang ná. Bốc cua này bàn ủ phê khai chất. Rứa hát bằng vọc. Hát bằng vọc. Chầm ra anh hơi chầm ra anh chưa rõ hốt đó ủ phê khai chắc là. Chầm ra anh hơi chầm ra anh thiết chầm ra anh cho lắm á. Chánh đăng chỗ đăng chánh đăng chỗ đăng rõ hốt đó phê khá rõ hốt đó. Nơi nông sả mày ná, kron tờ lưu phânên phết. Sraap tệ bàn chất chiêu phê khá phlim chư mua nâng ca lưu phânên mô. Mình bà chăm ai ong kết pra mô chân, rưu kết chăm ra anh cho thế. Kron tờ lưu chương lắng, tầm bóng chất phết ưu phê khá phim mô. Nè, hát rõ chẳng. Hát rõ đó phân năng. Ưu phê khá năng hát nha. Có anh lúc lên lắng bàn xin. Mấy trăm cả lạc màu như thế. Thì em đọc một nốt ấy thế. Đọc một nốt ấy thế. Có anh lúc lên lắng đại chất. Có anh nức rớt chó con người mà. Nâng chắc là ai. Né. Nâng tự hạt như chẳng. Nơi nông sả mây ná. Để chất bà có đau phê khá chắc chung. Chắc là chiều phê khá rừng mòm đôi chia rư nây sở sở để chạy tư rừng mòm. Chẳng rư nây thì phát sở ná phá nhá. Chia rư đó mòm trộm. Nè, mòm trộm. Rư nây mòm ná. Chất chiều phê khá nây mòm ná. Xong cót nơi sân kê sở thơ. Nâng nêu nặng mần oi hợp lãng mạng. Chuan phê lịch mòm. Nè, nè chất nâng phát hấp nơi nâng. Kê lê đó tây chứa cao đá đủ chứ. Chuẩn bởi lịch nơi nâng đồng bọn. Nên mồm ạ, lên khư ấy, nơi nâng sọ. Sang kê lê sở thoa càng mà mình bàn. Phạ đi cho thang kê lê rư lăng lê ruồi. Chỉ chất nâng sọ cực ế giá bọt đầy đa chồng quý. Ô bê khá chất ní, chỉ khu lê chỉ rực cao nơi bà nhà. Nè. Mấy bàn chỉ thương chân. Nơi phê nà. Đã dục kêu về cho trái ca chẩm ra ơn nơi phá nhà. Chất ngọc đa viên thẳng đàm chia ốc phá nơi dẫn sử dụng về cháy xâm rạp bán phá nhà nông. Chất ngọc nông. Xâm rạp kháng nơi niềm nạ nâng phá rửa thang cả lấy. Nâng sang lấy sạch hót nạ tư chất mân ói ca lạc bạc. Ôn mau vừa đi. Mau văn bán thầy. Rua chất ốc phê khá chỉ chất nâng thân. Đó phía ban ổ phê khá nâng thân hời. Dù kêu về cho tầng lái, có lẽ bóng ổ phê khá chân.
nè lẹ bóng à, lên tất cả chân. Hai lực lăng chất bằng ơn cho từ khnông ả à rộng đó bỏ phí bất nà. Nè, lực lăng bánh cho lần mong. Còn nó nở rút mụn. Rút cứ vậy. Rút cứ về dù thiệt. Nè, rút cứ về dù thiệt. Về dù thiệt cứ chọn. Cá bị đám nơi chất dạ xa mặt hạ. Cứ dưỡng đăng cho châu nông cho chênh. Tại nơi nông tầm máy để dưỡng ban chất dạ xa mặt hạ hơi. Dưỡng lên kết việc cho châu cho chênh. Cứ dưỡng tăng kê bị nất nơi lẽ cả nạ ra bọc về dù. Nè. Tăng kê bị nất bị chả ná nơi lẽ cả nạ ra bọc về dù. Nè. Đang hàm chênh châu nông về dù nông. Ta về dù thiên miên lẽ cả nạ đây mà đây. Vì vô thiết miên lẽ cả nạ là hoi xèo xèo, tòi tòi. Nè, đó nó xả rõm. Căn dọc chó, tại căn dọc lẽ cả nạ. Nè. Phước tục chất nơi tòi là hoi. Chùi chùi nó ấy, xèo xèo, là hoi. Đã tập bất tới không cài nó ấy. Phước tục nó chất như thế. Phước tục không chất nơi lẽ cả nạ đó bỏ về vô. Đã chết thiết là hồi. Nè. Là hồi. Nâng về vô hả nè. Chất phư trong nà. Chết phư tây. Bria sẵn đánh tha bản nắp bản năng sa mà xe ta phèng. Bản nắp bản năng. Bà rất con hết ta phèng. Góp bay bị chan ná rươi. Góp bay căn dớp rươi. Có bay cầm nót vừa tốc nóng chất rươi, mà nè thì cả đây tạp phèng. Có bay vừa tốc nóng chất rươi. Vừa lẽ cả nạ về dù năng. Đoàn năng chất dưỡng ọt lẽ cho hình. Bởi chất mình toàn xa mặt hạ lẽ. Bà năng tích bạc dưỡng trùng. Rồi lốt bạc ọt cho lý phật nạ. Rồi bạc miên ổ phê khai chất tê. Nơi phê để chất banh cho lạc ra về dù ba năng tay được lập màu bạc. Nếu nãy thì anh còn lương cho bạc. Ất ai ra đăng nơi lạc ra bao phải dù tam phất màn tì. Bà xâm kết xâm mà cả nãy chất phi cả nãy chất mày đi. Dùm toàn ba chim đi. Tại nơi phê nà ra mà phá ba chim trụ chất năng chẳng. Nơi phê nà để ba nó phê khai chất. Bọc cô phụ chất thu tục nông chất nơi lẽ cả nạ về dô rời. Trong cả lạc mong, trong cả mong, trong cực ế rìa bắt tổng buôn của ai đang bán cực phê về lìa. Nè, ai đang bán cực phê về lìa. Rồi, phụ chất nó chỉ chất tuân hơi. Chất nó chỉ chất trăng hơi. Chất nó chỉ chất sâu hơi. Chất nó chỉ chất ất miên phút. Chỉ chất đại kỳ bán tu miên bán tràn hơi. Chẳng chất này chỉ chất cú đo ca nghĩa châm ra anh bị phát sản á. Nên nên chất mây nè. Chất này chỉ chất nạ miền khiêm. Chỉ chất nạ miền sả mạ thị. Chỉ chất nâng thâm. Chỉ chất để kế ban phạt hạp, ban ọc rung, ban tù miền. Chẳng chất này mình chế rư thế. Càng na chấm ra mì phá sản á, căn dược lẽ cả nạ về dù. Trong cả lạc mong mà mong, ế giá bắt buốt ai căn dược ban chẳng ọc. Rồi chất thì chất trăng. Đôi chữ cô đại kê tâm rửa tê. Cô siêu chữ cô đại mình xlop tâm rửa tê. Mình xlop miền ca ở bộ rộng đời ca ô kiêu. Ô niềng quân. Ô hình nêl. Rứa cơ ô ni ô nu, mình đai cho thì sao. Sraap tay bỏ rõ, chưa mà chắc này cố. Bạn chắc giờ cố chứ để mình tuân sloop bằng hát bằng vấp do tự ô rửa tế. Tua tha, cố chứ nu ai ô rửa tế bạn đai rửa tế. Cố chứ cố ta, quan là cố nu ô mình khá tế. Sống bay xâm tới châu năm bia mình đang trăng châu phong. Bà sân chỉ bà khâm ở chỗ đã xa tiêm và rư bà mạc bạn nâng tích tí ọc.
bắt chương trường rất tươi hợp lùng kinh mạng. Cô chỉ cô mưa tới khuyên cô chỉ cô nhá. Cả lệnh mưa tới khuyên cô chỉ cô nhá. Cô ní nhiệt thông chương buôn sma thông. Cô nô của cô đây. Cô xương nhiên biết đầm bọn. Tại đợt mình xong cô đã ca ô rợt tê. Giảng nà. Chất đai bậc cô mình toàn biên ca tù miền. Mình toàn nhân cao rồi mình toàn smop. Mình toàn đai lập khơi về vô thiên và đoàn to thì sao. Tra sẽ dốc chất may sắp đai cầm phong tầm miền phụt. Miền phụt thì chất là thế là khả. Chất bài phao, chất bài phao, chất nhọp nhò. Chất thì bạp bạch đời, chất rư rư, chất bài phước cực đồng hành trên châu. Hơi dốc từ ai chẳng ra đi phát sản á. Cầm mắt đấng đi phát sản á, tiên cầm rào. Rồi lực bàn khá đai mình nên phát để xa tha mình bàn thế. Tại nó không tầm mấy đai rồi lực nụ. Nơi bên nà ả rộng đó xây mà phát chất anh có lúc lâu chanh ông phi ti để khuôn trời cá. Tới căn dốc nở rộng xênh xênh đai mình đem chia vì phát sản á tới vinh. Thế này, ổn, ổn bàn thế. Thương cơn. Bạn nâm bạc và đập tế ổ hay. Bà sân chín nhí bỏ rộng nụ. Đăng tập cú bài này hai nơi tay bằng không. Lập tập hóa này ca phở cô ní. Bạn tâm tới sôn chát nơi vật hồ. Sôn chát nơi phải giói ớt tiên cầm lăng hân hói ớt tiêu lì. Nhân nà mình. Chất rộng bọc bọc cô đầy nơi phai trú. Lên lông ảnh đẹp ảnh đông. Chỉ chất là ngập là ngư. Chỉ chất nơi phút thấp bọt. Chỉ chất nơi là phút là phương. Chỉ chất mình toàn tờ tua ca áp rung. Mình toàn ngọp đồ ngọp. Mình toàn điên sâu. Mình toàn nên chất nâng nâu. Hai tay chậm ra như phát sản. Còn tay chậm này phía bàn trả ơn miên liền thẳng. Khiom ba miên khiom. Khiom ra cạn ná. Chỉ nhớ ở riêng như phát sản tay phần nọ. Tay trong trắc đăng nơi vì phát sản. Mình toàn bàn xung mô này lâu. Đọc nắm bàn trâm thả tờ riêng vì phát sản. Nập hai nắm bàn trâm tay tờ riêng vì phát sản. Tại ca trắc đăng nếp nơi vì phát sản. Mình toàn viên chú này lâu. Né, né vì giáp tần năng á. Giáp tần năng á. Giáp tần năng. Chẳng dương trái kết cư. Dương trái riêng công riêng tiền thamán. Riêng tiền chú bao. Riêng tiền phriêu. Đôi xo so trái tiền phiêu. Ngày nay chóm bàn mua từ ngào. Ngày nay mình chóm xe xo so từ phía vĩnh ọ tiền cầm lăng. Giang nam và cô riêng vì phát sản á. Đôi không riêng xo so lần chất ngọc. Riêng tiền bọt hơi. Từ xo so bọt hơi. Về ná nực hương khá lạc của bàn mua khả ná. Phê khả ná. Tại nơi phê nà mặt bàn tế nó của bàn trăm tay phải nhạc thì khó chưa pro cả đấy để nhiên tăng ông phí cầm nào ớt mở. Nế, mà thay xoan được nàm bàn chmua trăm tay tờ riêng về phát sản á phần năng. Tại trăng đăng về phát sản á mình toàn biên này lâu. Chẳng mau vì ấy, mau vì chẳng ấy. Phải nhà hà môi tiệt, cô nụ, dù cô tao chê. Mới thay tầm nâng ô rợt tế mình đuổi. Tại cô nụ mình ta hắn phát phơn ông phi mà cha. Chất chấm điên lò hỏi. Mới tới khuyên cô nâng biên tôi là tế. Còn thì đập do thật đã rợt tế. Cô sắp thì trôn nâng phẹt. Đã phai tiêm mình cho nâng khá ô rời. Rau đã lại tông cho kia răng bàn tế căn phía. Đập tùm ninh đập là bó. Bàn đập tập hót bao mà cha. Rõ bọc luôn giang sọc sàn, miên sở rây xuất bây giang chạy cho bạn. Hết ấy bạn chỉ cô nâng ô rối. Hết ấy bạn chỉ miên lên tập hoa lỏ. Vì tham mưu tức đưa chỉ cô mình cao sọc. Tại đó anh vô sạp để cao nên lên tập hoa. Tham mong vì cô nếu miết tôi là nền. Có phần tài chỉ cô để ký ốc rung bàn tự hợp. Né, ốc rung bàn tự hợp. Ai ốc bàn ấy. Đôi mà nuôi chẳng, mình là vốn người dân vua mà tái. Rồi vì vua mà tái lên vua mà thắng lực là bài. Lực cạch bài, lực mà bài, lực ly chỗ này. Mưa tới khi miền là ớt vẫn là lực bài rồi. Cô là ớt ô rồi tê rồi làm xong chọc nằm bàn. Mọi phí, cô nó, mình cá ảo rung là ở hời. Giang nà mình,
chất là bỏ vô kia về chỗ đa kia mình ai màn ban tư phuôn tờ ngom ọp rùm chất vừa sơ nâng xa mặt hạ đa kia vô tha chìa phía vừa liếc đau vên chai nè, phía vừa liếc đau vên chai tài chất là bỏ vô kia về chỗ đại tư phía vừa liếc vên chai đám bấy ọp rùm sơ nâng chất ngọc bàn nơi phía na thì lướt lên sang ả rộng phát thân á phía nốt bánh nha có nâng cắt lên giang phở chặt cắt lên bóng khuyên chú bác nơi lẽ cả nặng nơi về dỗ cắt ná và khuyên chú bác nơi lẽ cả nặng nơi về dỗ hái bánh nha có cắt lên chi lâm đắp hèm tiệt hà bánh đá điện cài chấp về trong sợ đà bạc trên mình khuyên nguyên ở vấy miên trâm tay lẽ cả nặng là hỏi lõi nâng pro tí riêng cài trong mũ đây chỉ lẽ cả nạ rấn rư lẽ cả nạ riêu rư lẽ cả nạ đáy đây chỉ pro tí chỉ tí xin cho tư nâu về vô tay phần học mình khứ nhìn ở vầy kháu ông tí lẽ cả nạ rấn riêu đây là hai năng an tập hiệp này cổ anh ta đã bà nhà phê thương phêm đăng phêm vô chắc bác phêm rắc đăng rụp bật phêm nâng ô rực tế bàn phêm nơi phê đai bà nhà đai xăm bởi giốt đai chết rồi sắp đợt tay hai đằng chặt bàn chặt lúc nơi lẽ cả nạ rõ bỏ về vô thiệt khơi chắc bác trong tay là hai mình khơi miên ở vây kreo ông phi là hai khơi chắc bác trong tay cái đai mình khơi miên ở vây kreo thì cái đai khơi chắc bác trong tay riêu sao mình khơi miên ở vây kreo ông phi chiếc sao khơi chắc bác trong tay rừng mình khơi miên ở vây kreo phi rừng chấm rừng cái đai là hai nực nâng ăn tập hiếp ni rừng cái đai riêu chia bỏ tích chia tí xanh cho từ mơ này là hồi ọt những khuyến ấy sắp tay bánh nhá có lòng thoát nơi sắt nơi bậc cuối nơi xanh nhá à rụp bật hoa chẳng là đại chỉ tui chất năng chê thật sắc đại miên bánh nhá bật bật tơ chỉ mùi đại căn dọc nơi lẽ cả nặng nơi rụp bật khai rừng riêu cái đây là hỏi giang pro chạc giang chạy chạy bạc giang pro cót cát lên thò mà chết ảnh ná để bán đăng lên lẽ cả nạ ra bỏ rụp thò mà chết ảnh hai tha à rụp bạc thò à rụp bạc thò cứ bà nhà à rụp bạc thò cứ sạp tế à rụp bạc thò cứ chất chất sạp tế bà nhà đại cát lên phương phriết bán còm nót nơi lẽ cả nạ đề rụp sắp tế chất nâng bà nhà này ai chúng ta tha chia à rụp bạc thò chất sắp tế bà nhà sắp tế là lắc bà nhà chất rút nơi lẽ cả nạ này rụp lẽ cả nạ này về dỗ này bắt đầu vây à bao thề chủ chất chết sắp nâng bà nhà này ai chúng ta tha chia à rụp bạc khăn chia à rụp bạc thò để lúc còn nó tha chia niềm bạc thò nâng ấy nè sắp tế bà nhà chất tay ơn từ cánh giọt nơi lẽ hả nặng nây về dưới chia ở rộng đáy con phương phở phật sắp tế bà nhà nâng chất ơn từ cánh giọt lẽ hả nặng phật ở vầy rấn lẽ hả nặng ở bào riêu ơn từ cánh giọt lẽ hả nặng nây tế chùa cái đầy ơn hốt ơn nè sắp phía viết nà ca lãng nâng áp tập hiếp ni sắp tế nâng bà nhà ai tùm lúc tùm lê cánh giọt nơi lẽ hả nặng ở rừng rưu cái đầy là hỏi bàn chấp về trong sợ đà bạc chi ăn tì là hốt, ăn là hốt, căng dọc, do là hốt, ăn tự ăn mau tì tự tì mau là lực tự lực mau đồng tự đồng mau, nơi lẽ cả nát đai còn phong bạc cọt, nâng tiền niệm mặt họ, rụp niệm, nè, rụp niệm, sắp tới bà nhà chết diệt tu niệm, đai miền rụp chi ở róm rụp niệm, nơi phê na sắp tới bà nhà nâng chết cả làng hơi, căng dọc rụp chi ở róm. Bạn bỏ cốt vừa chia giang cho bác bỏ cốt bạn tụp mở vô kêu về cho đại chỉ nét đất bầm phai nới sát bậc cố đại chia thực thể vô kêu về cho nó đăng khuôn anh thả on nó à thma anh bạn khơi cho bác giang bỏ cốt hỏi tớ nơi rụp bất
nơi thiết bất mình men chỉ sắp thế mình men chỉ bậc cơ thế mình men chỉ chân nà thế cứ đâm nơi thiết rừng riêng đó là hoa giang bất đền biên bảo cất đại chỉ phá ra mắt hà rộng đại chỉ ở rộng bỏ mắt sắp thế nhiên phần nhanh anh phá ra mô lãng nước lãng hai căn dâm nơi ả rụ bật hoa tương lai chất cái đấy rất có về tình yêu đây sành nhạt đây rất có sạch tên đằng phanh nhạt đằng đây rất có về nhìn cái đấy bài ca lan hay ao tư ao mau cầm giơ người lẽ cận nặng này thì nhớ à lúc đấy hai thà niệm nè hai thà niệm to nè pha độ chất trên bị lẽ cận nặng này rút bỏ mà cắn giơ người lẽ cận nặng này à lúc hai chật tuần niệm đòn cầm mâu giơ nhẹ đăng đó nhẹ đăng nhẹ lực nhẹ kết nhẹ bị chân na nhẹ soi nhẹ chăm nơi lẽ cả na đã bao rừng liếc đại lao ấy còn nát tha chết tuổi niệm nhẹ kết lục chất nhẹ lực tập tê nhẹ đâm về nhiệt nhẹ soi về tình yêu nhẹ chăm tình nhã nhẹ dơ khơi ca vất bà nhà ni phẩm mâu nhẹ tông này phẩm mâu nơi rừng liếc đại lao ấy tha chết tuổi niệm mặt khó rồi rồi vì ao tâm sẽ chọc cảm ơn bà khuyên ả rút bật hoa hơi bàn vừa tốt rung chất bọn to từ tiết thả ao nọ mấy ạ thma anh khuyên xâm tỉ rút ấy lời ạ thma anh bàn khuyên tiên nẹ căn dạ rút cư cho tùa niêm ao nọ ăn tập hiệp ni chắp bị trong xa đá bạc chứ mình khuyên miền ở vầy khuyên xâm tỉ rút hơi đằng niêm đây chỉ nẹ căn dạ rút khơi trầm tình niệm đại cái nhé căn giới rúp nâng rúp đại chia rầm bản niệm chân an tập thiết này miên trầm tình niệm hai nâng rúp bản nó trầm na kia từ nó để hai ta sát đôi kia mình khơi trầm na từ nó hai tha chỉ vật trầm na từ nó hai tha bậc quân trầm na từ nó hai tha sát sậy hai tha bỏ rác đặt mình sậy còn sậy mình khơi miên so tại sao tam thực đầy bất miên trầm tình niệm hai nâng rúp sai bản này tăng đẳng âm miên cười nhảy tên nâng hai bánh nhá thì muối ca lan hai hai tập thế bị sập thi sạch đáy bò rớt sắp nây ca dùl dùl trâu dùl trâm trâu dùl trâm tam sắp nây bò rớt mắt ở to nhảy cười nhảy cười thương ai thay chẳng cười giang phải chặt dễ cho bác ra khóc phải chi mình khai bà lòng đôi chia bà rõ chít miếng mình trông tay lưu đôi cả máy môn thế bàn chán dọc miếng nóng đai giang phất ra khỏi vô kêu và cho ông đi mình bên trông tay vô thô để ca lưu ông phía cha thế bàn khơi giang phất ra khỏi đôi thôn anh xàm phất thả miếng trông tay rút hai nằm miếng miếng nằm rút tại phần này nơi phê na phanh nha ni ca lại phê nữ còn lo nơi sát tẹo xa nhà nơi lúc cơ vô hát cho ngọt có lo mà chất nâng khóc chả đôi chia bậc khu bàn chất bò sát còn lo nơi tư chất rất dàng ná nơi phê na phanh nha chạc lưu sáng tập hiệp vẹt sân thời niêm hai nằm lúc co còn lo phía thà sát phía thà bậc khu chuyện lúc cơ vô hát đạch mình xoay xài thay gặp ở đây xoay pro bóng ôn còn chơi miền mình mà ở vòng phố trong lúc tiền họ nè có lo phát ốc đói mình biến chân nam mà nhé tôi pháp hạ ai còn lòng thế phát chạy nơi ca ban chất thi và sắp thi cứ sạch đây phần bắc nông rụp vật hoa nông niêm vật hoa nế ai nè sắp thế nâng phanh nha chân nha rừng lấp chân nha đâm nơi lấp cả nặng này về dù hơi nâng đâm nơi niêm nâng ai chia phát chạy nơi ca ban chất thi và sắp thi nhiệt cách phần bạc này cách phần này bạc này ca chẩm lan ọc rôm nơi sạch tê nằm phải nha ban khơi cho bác nơi sạch đầy phất để hai tha sạch thê và sạch thị a à, sài nâng ca đập thọ thì sạch kia phải chạy nè nè mình mê đập thọ bán này nè đập dò mà thư thư hai bàn bàn nè đập thọ bán này mình cứ thật đập là ôt mà chỉ bất thọ bán hóa thế đập đàm bày thư thư đầm bày bàn đáp ở châu chất ở dân ông phê áp thần này
ông phê cách phá nị bắt. Phương giang mấy phá nị bắt giang mấy, đắp ở chỗ chất hơi phá nị bắt. Tư bàn tập thê về tập thị. Bà đắp phá nị vô thô nâng kia hơi than nè vô thô nè bái ác. Nè vô bò ra mắt, vô phá vị phá nà. Tại mình toàn phát đăng vị phá nà nơi lào tì. Đắp bàn, vô hơi chỗ chất hơi. Chưa chết thành chân hơi, trai phá phất. Hỏi khơi xong trở rút đường liêm tam phất. Đói xuân ấy. Rốt thoa này chia xanh chất thì cao. Chết thoa đâm phất khơi phất đói xuân ấy. Mình nên lứ. Mình nên đắp bậc cơ đồ tầy thế. Bảo phá ra dạy tế. Cả dô tam thoa tế xa à xoay nâng ca xăm. Tại vì phát xa nà à xoay nâng ca phá phất nâng an vọt. Chẳng đáp đám bay phân mắt, phân mắt đám bay phát đánh. À ca lì ca chết hô ai phòm rung chăm chàng. Nơi phê na bà khôn miên sạp tay nằm phà nhà. Bán chắc lúc nơi lẽ cả nạ nì rung. Tên anh ả rút vật khó khó nằm ca lãng chết tùa phòm. Nơi phê na dô kêu về cho bán cầm đọt nơi ác gặp hiếp nghiêng xâm tử niêm hai nằm rung. Tên anh có còn lòng nơi sạp tạ sở nhà lúc cạ sở nhà. Đại chế lô kà vô hà rứ chì vất tà phật phanh nhá rứ srei rứ phrok nông lục liêm vô rừng phích đại chế tùa phọt. Nè à kà lì cao ai phó mà rung chăm cá kà ná khư chú bá nơi liên nông rung phê nô ọt tớ nơi sạp tạ sở nhá nâng phi vật tạ sở nhá ọt kà cùng con nông liêm. Ní bán đại chôn ái ní phro cất một chấn khô rung một chấn vư một chấn phro nữ bạc một chấn tư bạc. Ní chìa à tí hắn đào nơi bị phát sinh à, bị phát sinh à hắn đào mới nâng à, nên rồi coi lại tua bị phát sinh à, tai bị phát sinh à hắn đào, nông dân ôm cơ nhá, bảy nhá hắn đào cơ vậy, sát thế và sát thế, bốc cơ phần bát đêm nay đào bảy bàn sát thế sát thế, bốc cơ trời phần bát nông rúp đào bảy bàn ở rúp hai cầm nón ở rúp nông rúp hai chiếc tua. Rụp bật khoa nghiêm bật khoa. Mẹ riêng á, chăm chăm mẹ riêng. Rụp niêm, niêm rụp. Rụp niêm, niêm rụp. Rụp niêm, niêm rụp. Niêm ban mô ông phê à rụp. Còn nón à rụp hai chật tùa niêm. À rụp ban mô cắt lại ai mô ông phê dịch đây phần bắt nông rụp. Phần bắt nông rụp ban à rụp. Khơi lệ cả nạ rụp ban à rụp. Cầm nót ở rút tha cho tùa niềm, ở rút niềm. Ban ở rút tha cho tùa niềm ấy, ban tôi cầm nót ở rút vinh tha cho rút, rút niềm, niềm rút. Mê riêng, rút niềm, niềm rút. Này chăm rằng ấy, rút niềm, niềm rút. Hồi ớt niềm sâu đọt tay đi. Tại kênh nó bắt tên thế. Đây là cái xa mê mốc, nó phải chọn. Tại lúc đang có chọn mơm khơi thế. Chất chưa có áp của hôm trắng bắt đọc cho ta mơ khơi đây. Bởi vì sao giờ mơ khơi là mơ mơ. Chẳng đọc ai là giúp ai xem. Đang dư dư rất rất khơi mục. Dư đừng bàn đọc nơi khoa mùi bằng tỏ. À vấy đèn điên tay đang tham điên bằng bà. Nâng dư tráng trên ngôi dòng. À vấy flắc đèn điên tay tham điên bằng bà. Dương ngày muốn dưỡng bàn đạp thà. À vấy đây mình liền. À vấy đây liên tay tham dưỡng mình bàn á. Dân tư nhiệt ra. Đức nế ca chùm ra nơi vị phát sản á. Duy dương tư chùm ra nơi bàn sắp cực. Tam chia tam ở rộng. Đại vị ta làm. Chia thì sẽ. Từ trời căn dò rõm nóng phá chế bọn này kia phật tiền. Đôi chân này khó miên tùy để tham miên nụ. Cứ rũ bật khó muối, liêm bật khó muối. Rũ bật khó cứ sẵn đại dọc rầy rạc. Chắc thì trong sát là bạc kính
rụt hãy không trầy ra nâng nếu sát để miền miền nâng một miền rụt phà rộm mối trọc nơi tam lời chạp thỏa nâng riêng trai nâng vì chết tù rụt nâng càng nà viên màu khi ở rộm rộp bọc thả mặt phát hình sne phát hình khía phát hình chạc khổ khía với thế giới rút phà rộm rút đa sợ khót nóng cứ sầm nai giớt văn mà rụt rút phò nông sợ tầm nhãn vô phô thả văn mà rút rút phò nâng có chỉ rút tầm mua tiệt tâm lên đài loan lưu lai đài phô tranh thay tâm lên đài loan lưu lai càng nà viên mô bà phát đò thị chiếc hai sắp tà rụt nâng tâm lên nâng tiệt có đề mình như thế này khẩn lắm cứ riêng sai này, sai chân tới phát minh của đất, nâng con rù mà. Rù chiếc, trong đây rù chiếc flex, thiêm tập mọt, đại lốt lốt, đại lốt châu tới có chìa rắc rù chạy. Hãy khoan rù chiếc, đại rừng, để dân kiếp tư rừng, một đại kiếp tư rừng đáy đáy con ấn hai nâng kiếp ra ra để cho tâm tay tầm mọc nâng coi chữ rù để hai tập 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 vấy tê chú vi dù chẳng tất tay kia chẳng náy mì rút chẳng ốc là mất rực tất tâm tiếp rằng chúng bay ắt tập trung ảnh có bàn một chiều rầm phám tám chạm cổ kia sau tập kia trên kia chiều hạt gì ở đây có cài vật gì tu tây bằng ốc thằng trong hàng cài này nó có chiều rụp ở đây có bàn đo rụp phà rầm được như mình nhìn đôi chiều vằn nặng po phải tập ra là ta vô đam chư sinh sinh sắp tiệm đôi chư tầm linh để cho bọc trần lập chư lấy chương vần đăng nâng coi chư sắp tử lần học trọng ca vật thổ ni vật thổ nô để như mình nhìn chư động nơi nó nâng coi chư rù chiếc à ha để cần tí năng bài cần tí năng tầm lọ lọ bài bằng ai tầm áp đại bậc pháp nắng có chìa rụp, rắc chìa rụp rụt diệt nắng rưu có vật hoàng cài rừng bác tầm tên đây quất thì hìa sả la tầm điểm kẹ rừng rưu có pháp đáy pháp lương, pháp đáy rạc tích chầm hai cho bọc và lấy chìa chương vông pháp hằng cài trọng máu sắp tới chứ tù rụp tổng ổn nâng rụp đây mà bậc cát tám phía pram chạc hấu sắp tạ thiền nhẹ chư và há cà dẹ rụp nà đấy mình bậc cát đó phía tầng pram tế rụp nút tánh bậc cát đó mà nụ thị bạn này thà và có đọc lấy chất nhưng mình và có đọc chạm khổ tia sơ đọc tia khi mà tia chư và khi cài tia tế chứ tạm thời trở ra đôi khi rút trái rút prao rút có chi vết đồ rút rút chân lọc rút có ao chìa rút đại chỉ chân trái ra xài tam xiêm rồi có rút
cầm rác bay cầm rác chương rút tân rút xa rút phương ca nia rút cỏ cây cầm bông rút cầm ràn lai rút chở ri rút xlâm rút ngon ní chất phá và cót đó lây chất hai tờ rút đầy khu phù mốc hà rút bạc hành năng hai rút bạc hành à. Hai rút ní mình lạc và nạ rùm khu ní cứ bài thuyền rút bạc rút bạc rút bạc nạ lạc và năng rút bằng rút miến chỉ là bài thuyền chỉ lạc và nạ năng bởi dương phố đời sở rộp tạm thuyết và mùi mà lô hào thà rút đài mà bà cót vào chạm khó khiến cứ rút rút bà rộm ấy đài mà bà cót đã được chia sạch sẽ lên đài mà bà cót vào chạm mốc lần còn thẻ rút mà bà cót vào tên đán hải chi và hà rút mà bà cót vào phê cái hải phật tờ vấy à phật tê chú vi dù bày nâng đọc ca yết vi đọc ca yết vi hải nâng rút pram thiệt bất sát tự rút tăng phám mà chắc khô bất sát tỏ tự bất sát, khiên là bất sát, chư và hà bất sát, cài bất sát bất đập khơi, bất đập lưu, bất đập thùng sân, bất đập đằng ruo, bất đập đằng đời được chế hẳn nâng mà bất có đập lời chất hai bất sát tự rút phám tạm lời chất tự không mở rút đập phẩm muối của tạm lời chất chân rút, chân ơn đại bà cót đọc lâu nếu như ta mùi cứ rụp mãi văn rụp đại mơ bà cót đọc thì chiếc như ta mùi thì sắp ta rụp đại mơ bà cót đọc lâu cho mốc như ta mùi thì con sẽ rụp đại mơ bà cót đọc lâu đáp như ta mùi thì rắc ta rụp đại mà bậc cót đọc lời cai miền bay và tờ vây ở pháo tây chu đại mà bậc cót đọc lời chất diễn đo tới một thầy ngồi và xa từ rút phám cho không rút đọc ra mùi thì chẳng nâng phía ra mùi á à rám ra mùi phía ra mùi à rám ra mùi phía mua hai chạc cầu phía văn ở rút mơ bà cọt ta tạc phía phía thì chia ta tạc rút mơ bà cọt thiên là phía phía chả mó con tạc rút mơ bà cọt chi và hà phía phiền đán rắc tạc rút mơ bà cọt chai là phía phát tạc vây ạp tay chú vừa dấu bay rút mơ bà cọt mà phát tất tuổi bà đạo bà xa tử rút phám anh nâng tạm lời chất á mà nụ tì giọt không rút đạo bà mối ta mà nụ tì nâng rút một thầy bình bày nâng xìa bà mối à răm bà mối ở chạc khô thuyết xâm này giớ chạc khô bà xa mà anh xa tử thuyết xâm này giớ xa tử bà xa mà anh khiên là phía xâm lai dớp khiên bà ta bằng anh chiêu và hà phía xâm lai dớp chiêu và hà bà ta bằng anh cài là phía xâm lai dớp cài bà ta bằng anh mà nốt phía xâm lai dớp bà viên kẹt chẳng bàn thà bà ta bằng phám miên thà nạ phỉ ธรรมะจิตตัวเทียพองธรรมะจิตตัวอารมณ์พองจะโคฟีประสาทจะโคประสาทเรียนธรรมะจะโคเทียพองเรียนฐาน
nó chia thom như rộng phong. Sa tập và sa miền tham nó chia sa tập chia phong, chia thom như rộng phong. Khiên và sa miền tham nó chia khiên là chia phong, miền tham nó chia thom như rộng bọt mô chia phong. Chi và hà và sa miền tham nó chia chi và hà chia phong, miền tham nó chia thom như rộng phong. Kaya bazaar, yên thân nát, kaya phiêu phong, yên thân nát, yên thân nát, phong. Bazaar phraman, yên nhiệt tiêu, kia flow from rabbit to a rong phong, ban milk kia rong rabbit to a phong. Jump kia to mua rong mui. A lê kha kim rong y phosana, bay a jig man squall. Notes of fever root on off, no root on line. Đại mơ bọc cót tam phía bà mùi chạc khô sau tạc thiên nét chi và há cả dạc. Là bọc đề miên phất cứ rút bật khó nâng niêm mật khó. Rút bật khó nâng niêm mật khó. Thái rút bật khó nâng niêm mật khó nâng à. Đại cầm phông bọc cót nâng phai cho bọn ní. Tại sao là lút bằng khó nâng. Nếu phê nà, rút văn là rút này, rút bò, chèm ọ, chèm nông chèm trái phòng ọ nâng, mọc phá hằng chắc khổ xì. Phê nụ chất nâng kê sắc phần lái của tao ông dốc nơi lẽ cả nã, nê rút nụ. Nâng cả là khó, cả là kia văn tò văn tò. Vinh nhiên, khó tầng lái phần bay, thác sắc. Vinh yên muối, thác sạc muối, vi tình nghiệp muối, toàn nhà muối, chê tờ nà muối, vi tờ chê tờ nà muối, vi tờ cạc muối vi cha, toàn hà muối vi tờ cạc muối vi cha đạc muối. Vâng bày, vinh yên muối, thác sạc muối, vi tình nghiệp muối, tại nhà muối, chê tà nà muối, tàn hà muối, vị tà cạ muối, vị cha rạ muối. Nâng à, thò và nâng cả lại. Càng dầu rụp cũng chưa rộng. Vinh nhiên đâm thà rụp. Nè, về rụp một phá, vinh nhiên đâm thà rụp. Thạc sắc. Bà nơi thạc ca chụp, rò trùl. Bắt tổng kích ở viên vinh yên hai nâng râm hai nâng phì bán cao vi tình nghĩa sao nâng râm cao vi tình nghĩa và cao vi tình nghĩa cao sa nha chăm nâng râm là cao sa nhá, cao chê tà ná, tầng xong nở rộng, cất tầng xong. Bạn đào cất tầng xong, bạn cao tà ná há, sẽ đầy tọa sluật, rưu cơ sẽ đầy bật ná, cho chồng kia. Là tà ná há, bạn này sẽ cho chồng kia nở rộng. Vụ, cao vi tà cạ, cho sát nở rộng á. Cả vì tất cả trách rích nơi rụp nông. Cả vì chả rã phí chả rã nơi rụp nông. Trách rích phí chả rã nà. Chị bắt chả bọc nông rõm nông. Nâng khó nâng khá làm cho nó. Tạm chạc khổ xì. Hồi sao tất cứ được như vậy. Tao ta tiêu cái chân này. Tâm lấy một phát một chiếc hăng vì nhìn phát lệp. Phù vì nhìn phát lãng phù ác rãi. Để chiếc hai nâng tâm lấy. Vì nhìn chắc khó cả lãng ác rãi chắc khó nâng rùm. Đó tâm lấy. Đó tế chiếc. Vì nhìn tâm tế chiếc. Vì nhìn phát lãng phù ác rãi. Sao tác nâng sạp tẹt. Tế chiếc nâng tâm lấy. Vì nhìn đăng thêm. Đăng tâm lấy. Phát nâng tầm lệ
sỏi nung sầm lên, nè sỏi vi sinh nghiệp phát thắt sạch, sỏi vi sinh nghiệp chăm sầm lên, sanh nhá, sinh xong nung sầm lên, cường lại chết tận à, cường ai cường tiếp, chớp chồng chẹt nung sầm lên, tâm hà, phê ri nung sầm lên, vi tất cả, vi chân na nung sầm lên. Vì chả ra nhưng mà khai nó cả lần to to chất kê được sắp cả lần à lấy khiến vì nhiên cả lần phương à sài thì mốc hẳn khlân đọc lần mà phá hẳn cho mốc phách đăng kliệp đăng khlân hai vì nhiên nè đăng hai vì nhiên phách năng sầm lệ nà phát năng khlâm năng hải thạc phát sai hai vệ tình nghĩa chăm hai tình nhá chăm chăm khlâm năng chê tình nà sầm sầm khlâm tân hà chốt tình kẹ khlâm vi tình kẹ xe rì khlâm vi chá rạ vi chá nà khlâm nó sai đi cả làn to to này cả lấy chi và ha về nhiên cả làn phù sai ruột chết phá nâng ẩn đàm nơi bên nào ruột chết nó phá nâng ẩn đàm phiếm đâm thẹt hai về nhiên phá nâng ruột nâng hai thạc sắc đó cả phát sát các vị tình nghĩa sỏi nằm ruột sỏi nằm ruột nó sỏi chăm tình nhà tình xong ruột chế tình nà cho chùm phẹt nằm ruột tâm hà rè rít nông ruột vì tất cả vì cha ra vì cha na hàng ruột nên là xác định cho nó thôi nó đọc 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 là hồn lấy cái vì nhiên cả láng phụ ở sài hoa tập phía nằm cài và nó vật hồ rừng đây là hoa phá hằng cài phiếm đằng phê chất đằng trên dư viên qua đây trên sẵn đám vô viên không à vì tranh mà bạt hả? Cả tên chỉ cần chất hả? Đánh tập tuôn sói đánh phát sói chăm tùm xóm chấp chùm phía trẻ rít phía chà nà rừng cái bài lào đó rút ná viêm vật vật cóc đó mà nô phía đôi chùm vật tát rút tầng phám rút có sẽ không rút đọc vào mùi mà phát đọc nô phía đăng phẹt vinh nhiệt đăng phẹt hai mà nô vinh nhiệt này đăng phẹt đăng hái phát nâng rộm nóng sói nâng rộm nóng chám nâng rộm nóng xong xong nơi rõm nóng chất xung phía nóng rõm nóng trẻ rít nóng rõm nóng vì cha nát nóng rõm nóng nâng xong khiêm vui nâng bia xong rạch tới giữa rũ bật thoa nì mật thoa bàn chẳng nhưng chẳng thoa chẳng lái phạm bay về nhiên phát sát, vệ tình nghĩa, phần nhá, chê tình ná, tâm hà, vệ tật cả, vệ chá rạc. Đại cao tâm phía muối muối đằng ấy, sắp tay chế tua niêm mật họ. Nè, sắp tay chế tua niêm mật họ. Đại cao lại, lý chia sắp phía viết đề miền sật. Rút bật khó, ả rõm ai rút, tùm lê, khlân, rút, hoa tập phía,
thọ mẹ nâng vật tát rụp rạm rụp một thầy một bài nóng kia rụp vật thọ tên ná rụp chàng một thầy một bài nóng viên một phát nâng kia và mùi chạc khô sao sắc khiến nãy chìa hạt tay dạy nâng mà nấu vì khát lái nửa thọ phẩm bài nóng kia mùi mùi vinh nhiên hạt sắc vì tình nghĩa tình nha kê tình ná tàn ná vì tất cả vì chá rạc phẩm bài nâng kia tư niệm một khó đại cán giớp rút chi ả rộng niệm một khó cả lãng phụ ả sáy nấy rút bật khó niệm một khó cả lãng phụ ả sáy nấy rút khó tư cả lãng bám rút bật tất cả đôi chân này bạn sẽ lúc cháy bông biệt ra bằng hóa nốt thả yêu cầm muối ả rộng có cầm muối vinh nhiên có cầm muối hạt sạc cầm muối vi tình nghĩa cầm muối xanh nhà cầm muối tê tần na cầm muối tâm nà hà cầm muối vi tật cạ cầm muối vi cha rạ cầm muối và rùa mất lúc hai chẳng nâng chanh như con thò mà con thò phút của mùi á nè chanh tam lời chất mà phía của mùi chắc thổ phía phía cư khe ta ta phía phía thì kia thiên là phía phía chả mọc chi và hạt phía thiên lát cai là phía phía cai mơ trước phía chất nâng kia phẩm mùi Ả rõm phẩm mùi rút bà rõm Ả rõm cứ rút cơm thì rõm sắc thì rõm Ả rõm cứ tâm lê cơm thì rõm Ả rõm cứ khlân rắc xà rõm Ả rõm cứ rút phát tập phía rõm Ả rõm cứ phát tập phía thơm mê rõm Ả rõm cứ chất Ả rõm cứ thô Ả rõm phẩm mùi anh nâng ra một mối viên phát nâng thìa vào mối cát bình yên vào mối màu chạc khâu bình yên nó bọc này ta tạ bình yên nó bọc thì kia chi vào thiên bình yên nó bọc chẳng bọc chi vào hà bình yên nó bọc đạt cài bình yên nó bọc cài mân đô bình yên nó bọc chẳng và cát bình yên máu cát phát sạc lên phát sạc vào mối đài chạc khâu tầm phát sạc sát tạ sám phát sát, thiên là sám phát sát, chi và hà sám phát sát, cai sám phát sát, mà nô sám phát sát. Phát. Và này là hạt thơm chết để phát. Phát tục nở rộng. Và cái phát sát chưa phải cai về tình yêu phát. Về tình yêu cháy nhóm của mùa chứ nè. Chạc khô sám phát sát chết về tình yêu, chia về tình yêu, về tình yêu để cả làm với chạc khô sám phát. Sát tạ sám phát sát chia về tình nghĩa, về tình nghĩa để cả lãng ông phê sát tạ sám phát sát. Khi nó sám phát sát chia về tình nghĩa cả lãng tám khi nó sám phát sát. Khi và hà sám phát sát chia về tình nghĩa cả lãng ông phê khi và hà sám phát sát. Chai nhà sám phát sát chia về tình nghĩa để cả lãng ông phê cài sám phát sát. Mà nơi sám phát sát chia về tình nghĩa cả lãng ông phê mà đưa xong phó nâng sao ấy sao ra mà nâng vì cái tam xưa của mùi nâng bán trái chia sẻ nhá của mùi mà với nhá rút bắt sẻ nhá trăm rút sắp xếp sẻ nhá trăm tầm lên thiên đẹp sẻ quan thẹp sẻ nhá trăm lần rắc sắc sẻ nhá chăm rút tha tập vẽ sở nhá chăm vật khô phát hình cài tho mặt sở nhá chăm ả rõm này cao tam phai chật và cao sở nhá cao chê tà nà thlet hai sanh chê tà nà rút phát sanh chê tà nà cao sân xóm nà rút
sắp chết sang chế tân á, ca sân xóm nơi tâm lệnh. Quân chết sang chế tân á, ca sân xóm nơi khẩn. Rắc sắc sang chế tân á, ca sân xóm nơi ruột. Hạt tập chết sang chế tân á, ca sân xóm nơi vật thốt nở rõ nơi phát hình cài. Thầm nhớ sang chế tân á, ca sân xóm nở rõ nơi cài tam phải chất. Tăng xóm ấy, tăng chuột chấm phía, tăng là hả? Rụt tăng tăng là hả? Cái chuột chấm phía không rụt. Tập chất tăng là hả? Cái chuột chấm phía không tâm lệnh. Quân thiết tăng là hả? Cái chuột chấm phía không khẩn. Rắc tăng tăng là hả? Cái chuột chấm phía không rụt. Tho tập chất tăng là hả? Cái chuột chấm phía nâng vật hốc bằng hình cài. Tho mặt tôn là hả, cái chốt chấm phía nâng ở rộng để phát tâm phái chất. Để phát hình chất. Cái tôn là hả phê. Nè cái tôn là hả chốt chấm phía tăng trái hỷ hả. Trái hỷ hả nâng á. Rụ bạc vi tật cá, trái hỷ không rụ. Sạp tiệm vi tật cá, trái hỷ không tâm lệ. Còn thạc vi tật cá, trái hỷ không khẩn. Rắc sạc vi tật cá, trái hỷ không rụ. Thật tập kết vi tật cá, trái rì vật hốc bằng trái. Thò mê vi tật cá, trái rì không thò. Ở đó trái rì tăng vi chà rà nà, cho bạch cho bò lạ. Đó vi chà rà nà, hai vi chà rà. Nhưng mà mùi đại, rù bạ vi chà rà nà không rù. Tập kết vi chà rà. Vì chà nát nóng tâm lệ. Còn thay vì chà rã, vì chà nát nóng khẩn. Rắc sạc vì chà rã, vì chà nát nóng ruộng. Họ tập kết vì chà rã, vì chà nát nóng phát tập kết. Và thốt phát hình cái rừng cái này là hỏi. Thòm với vì chà rã, vì chà nát nơi khổ, rõm phát tập chất. Sắp tay trên điểm mặt hoa chẳng ọc. Nè, vinh yên và muối. Đây. Phát sắc và muối cả đây. Vê tình yêu và muối cả đây. Sơ nhà và muối cả đây. Kê tình nạp và muối cả đây. Tân hạ và muối cả đây. Vê tật chắc và muối cả đây. Vê chá rắc và muối cả đây. Sắp tay trên điểm mặt hoa chẳng ọc. Nè. Nhiều mặt khó chẳng ổn. Đại khả lãng sẵn dớp rút chìa rộng. Tám phía phẩm mùi. Nâng hỏi bởi dương chạy tơ dịch hẳn vinh. Tơ dịch hẳn phá nhật cá. Hẳn phàm vinh ta chạy mùi nó tơ dịch hẳn ấy. Còn cứ châu khăn ạc lạc. À rộng buồn rút xâm lê lần rút. Nâng phát tập kia, nâng phát tập kia bay. Râm báy là hỏi. Nâng phẩm phần lấy. Phát tạp pram, chạc khâu vật sát, toàn vật sát, kim nà vật sát, chi vật hào vật sát, chai vật sát. Phẩm phần nâng pram đọc tì. Nâng hai áo la rì kạ rút. Hai nâng sẽ không rút đọc ra muối. Hãy cắt tâm phơi chất. Nhiên thiêu rút tí. À hà rút, chi vật tạo rút, á cắt sở rút. Vinh nhật thì rút, vị trà rút, bay lạc nào rút buôn. Ủa mó đọc ra muối. Hai rút tập hắn. Đại bán mơ kia rõm ra bắt phía ra muối. Nâng phụ rút tập hắn. Vê tình nia đại cao to vê tình nia phở muối chia vê tình nia khăn. Sành nha phở muối chia sành nha khăn. Krom sành nha khăn. Hát sạ phở muối sành chê tình nha phở muối tâm nha hà phở muối krom sang khá ra khăn.
vì tất cả cái trả của mùi tiền trong sông khá là thẳng phát sắc của mùi chết tân nạp của mùi phát nạp của mùi vì tất cả của mùi vì trả của mùi trong sông khá là thẳng vinh yên của mùi trong vinh yên là khăn khăn trăm khăn bún à rút bạc khăn nâng rút bạc khăn bún yên yên mà thô nâng rút bạc niêm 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 bằng rút á nếu còn tại âm nay này khóa tuyệt ná trong giờ rút sạp tờ rút thọ đập trông với nâng đang vị kia phẩm muối à rộm phẩm muối vinh yên phẩm muối pha sạc phẩm muối vi tình nghĩa phẩm muối sanh nha phẩm muối sanh chê tần na phẩm muối sanh ha phẩm muối vi tài cạp phẩm muối vi cha rạp phẩm muối hai phê giờ rút sát sở rụp yên người ai thầm nhận đến đây chứ nè yên người ta có phụ mát phụ đọc không tự nhiên rụp sát sở rụp nóng ở đây là sạch nhá miền tỷ yên mà đo ở đây là sạch tê vật thán tê rụp rơ thà à răm chiếc tí sở lành à răm yên sập chiếc tí sở lành sát tờ rút ở rõm nhân sập chết kia tí chết là rồi sát về chọp nâng nè chọp nằm rút chọp tiếc xuống ai chọp nâng ở rõm xuống ai chọp nâng vĩnh dân xuống ai chọp phát sạc xuống ai do ông về tận nhiệt xuân anh, cái cá láng chơi hôm nay đúng không? Cá chuộc tại nhà xuân anh, chuộc nằm tan mà hà xuân anh, chuộc nằm vi tật cả xuân anh, chuộc nằm vi cha đã xuân anh, cái chuộc xuân anh nên làm sao? Rùa hai tai mình đắng, mau phi mình đắng thàn đi. Còn tại kia rút bật hoa như một hoa bật nọc mình đăng á hát đăng thả trông từ rút bật hoa như một hoa hỏi nguyên kết giá cả lại ngãi rồi lập từ vĩnh giá đăng chẳng đó đăng chẳng là hỏi cô chú hợp từng tiện nực nông thoa nó không tử là dương nực nông phê nít dương sức nằm vì bỏ mặt là thoa dương thương thả vì ớt nguyên sát ớt nguyên vật cùn tỷ phật đà ân phùng hoạt miền nhìn trầm tại rúp bật hó niêm bật hó lấy tay phân này bạc hai phò nâng bên cao một đông của mùi gì cao một đông đờ mùi mùi nó này mùi cao mờ lực rúp ta lòng văn rù và sân ba văn rù mà phát hình chạc hộ dù kêu cho các bạn đăng nơi lẽ cả nặng nấy phanh nhá bạn đăng mà lên phở sạch ở phở phanh nhá bạn chạc lúc nơi lẽ cả nặng nấy rù cứ văn rù tổ nữ à rút bật hoa tầng lai cả lai hãy có phẩm nát đưa à rút bật hoa nóng bằng to được tiết thả sân tế niềm mật hoa nâng thoa nóng ở đây cả lai khoa nóng chỉ niềm mật hoa khô hoa mà còn nô mới tạm thiên nóng nhiên tăng vì vinh tăng vì nhiên phát sạc vi tình nhi sanh nha chê tình na tân hà vi tất cả vi cha đã cả lai còn là cả lái nó nghiêm mặt hò rút bật hò nghiêm mặt hò nó dựng mở chuộc khuyên rút màu nhớ tới ba thức đăng cho rút hay liếc băng cá đăng chào lên hồi bước đăng đăng bên nơi tờ tiết ba liếc băng cá phát chào tiết
bộ phá nâng vị trưa là hốt đó sáu lét bóng ca sáu cháu lên. Hồi bộ sáu vị trưa đó chăm lét bóng ca chăm cháu kia tên. Hồi bộ chăm lét bóng đó sân sắm lét bóng ca sân sắm cháu kia tên. Bà sân sắm vị trưa đó tân hà lét bóng tân hà cháu kia tên. Lên chương trình phía đấy. Hồi bộ trưa đó trở rí lét bóng vị trưa cháu kia tên. Lẹt băng về chà ra chào kiệt tư. Nhiền phát tổ, phát tổ, phát tổ, phát tổ. Đó hậu. Chia lẹt ra. Lẹt băng về nhiên thạc xa. Vịt nía. Sành nhá, chê tần ná. Tàn hà vịt tất cả về chà ra. Nông rưu tài mùi. Nông rưu tà rõm tài mùi. Đã xâm lệnh một phát nâng tự chìa. Vì xâm sai chìa xâm lệnh. Nếu cầm nát. Nơi sát tử rũ mãi chìa rõm. Xâm sai chìa xâm lệnh. Hồi ả rũ bật thơ ká lai mãi. Cầm nát hai chìa niềm mật thơ. Chúng ta cầm nát vì mình bán là hạ phê. Cầm nọt ta lắm đắp đi chất đầy cá lăng thế. Hãy lẹt bóng chào lên. Lẹt bóng vĩnh nhiên. Lẹt mần tuân, lẹt bóng phạc xạ, lẹt mần tuân tiết. Vì chớ đào sau lẹt bóng vĩ phụ nghĩa, đào chăm lẹt bóng xanh nha. Chờ lẹt chẳng thế. Chê tần na lẹt bóng. Chê tần na, chớ đào tân na ha, đặc biệt cho chẳng chuyện lẹt bóng tân na ha. Thích đầy vật na nó nhé. Vì tất cả lẹt bóng ca sở rí vị trả rã, lẹt bóng ca vị trả nà, to ra phía tên. Nâng lẹt tam phơi chất hẳn khăn đại cả lại. Cậu mơ cho vì tất cả. Nâng rút, hỏi cậu mơ cho vì tất cả, cậu mơ cho vì tất cả nâng rút, nâng tầm lên, khăn đi khăn. Đó khăn phát cho mốc, vì cả thọ tên xe ngay, vì nhiên. Phát xạ, vi tình nghĩa, sành nha, chê tình na, tâm na ha, vi tất cả, vi chá đã ca lái, miến, lân chìa rộng. Ôi, phần nhà nó dương cầm nọt, nô rù bột hoa, ni niêm bột hoa. Lát cô cầm nọt toán, lát cầm nọt một toán thì. Phần cầm nọt ban thâm na, vô thâm năng tới hạt yên thôi nè. Một vốn với tờ lân rai là hậu rồi. Phải nhặt nâng phụ. Lẹt bóng bà to bà to đó. Nhưng chẳng bàn thà khăn nông sầm mây ná đầy khơi sâm từ rù bà to niêm bà to sầm mây nông phát nà khả. Nói bà sân dự át khơi đào rù bà to niêm bà to tí. Vì cảm giọt đào bà nhạc tí thò. Nông yên mần toàn bì phát nà khả thế. Rù chiếc bác ná đầy khí. Vì cảm niêm bà to tơ mạc sai tăng phi vĩ nhiên. Phát xa rõ hốt đo vì tất cả vì chả rạng. Còn đọc nô rút như lòng như hãy liếc bóng cháu lúc. Còn chỉ cả cả lãm nấy chất một kê tất sắc. Hãy liếc bóng cháu lúc. Cái rừng cái này là hai mà phát. Cái sắc phải chất mặc sai được chứ nè. Đằng phi vì nhiên phát xa rõ hốt đo vì tất cả vì chả rạng. Mano nakon nem lu ti phlet mnuom yet dang phlet saoi cham sam cho chum pya tre ri vichar phyana tae mu sae nang nak lang tae mu sae hai jeung leah bong chao tu bo vi ka lan hai vipassana chong ka khat mun. Cát môn chung cát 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 cát
Cái bốn bàn nơi thang khó nó phát lắm, nghiêm nằm rút cả lắm, với ọt miên ta phải nhạt được khỏi. Chúng ta phải nhạt nâng cả lắm hỏi bán, bỏ ra mắt cả khỏi. Hồi nhạt để bỏ ra mắt cả khỏi nên nâng bàn nơi thao phơ sản nạc cháy, như mình toàn bàn bà con, sẽ mà hạt trùng viên. Cả cản bốn. Nếu bên này đại rút bỏ ra mặt một phát tạm phía trong bộ mùi hỏi bên này bị thay chất để xuất trong này không có phát sản cần dấu phát sản tầm đón à rút bật khóa tầm lái đại cả là hàng nóng xuất tay chết túa nhưng mà thuốc này kháng khổ sọ nóng này kháng khổ sọ lại nóng cái hào thả Vipassana vì thay. Hồi bà sân chia cả xa thoa trong rồi bay cả lại căn dốc và nhặt phong hay bằng căn dốc bỏ ra mặt khói à nâng vì thay chết nâng cho được nâng lục thẻ cho được nâng áo cả xoal tâu mà trúc nhìn nâng. Hồi bà thoi xe mà căn Vipassana với công việc này ọt tiếng nâng chết. Rồi thu tốc một chất thá, trâm sẽ rút bật khó, hãy ưu trâm sẽ niềm mặt khó. Chất khó một chiếc ca lăng hãy xáy ngờ là lúc tự vinh. Nếu bật ná ca trẻ rí ca và chá ná. Nóng ở rộm ở trong rãn lấy ạ của sọ. Nóng tam thuyê của mũi, tam ở rộm của mũi. Nơi khăn ông xuân dưa đó. Họt biên lưng ấy. Tại vô đáy dương liệt bóng nơi phải nhát cam cho bò ra mặt. Nè cái này bọn tuôn mớ dương lên bóng bò ra mặt tao chứ nè mình chốt chùm phép nóng bò ra mặt nó tì muối mình chốt chùm phép nóng phải nhắn mùa chết mình chốt chùm phép nóng bò ra mặt tật hồ à lâu tì muối giang mình chốt chùm phép nóng phải nhắn đại chỉ lưu của vô ha bạn này thạch chất dưỡng ọt bạn cầm nót ha sát ha bậc khul vua sát bậc khul tiếp đá ân phrung lục xong dưới trí thịt ni thịt nu sênh sênh ni cất về hiê giả lá tặng ọt ni sát tái chia bà nhạc tỷ thô để hai từ lưu xong khá rập thô. Hãy dừng liệt bóng cháu mà chọn. Liệt bóng đai phải nhá tì mùi. Tất thê và tất thị. Đai xa má tất thê phải nhá tì mùi. Cầm nót dơ có rút hơi nằm niềm. Cầm nót dơ có rút hơi nằm niềm mà nâng cứ tha. Bởi dừng phù tới tha dừng dưới ông phí phải nhá vì phát sản á sật. Lên dưới ông phí. Có ai có gì vậy? Như căn dục sốt căn dục sốt á trầm rành sốt nóng cái lúc hào thà khó miên phát xã chia cùng vô pram vì tình nghĩa sanh nhá vì tình nghĩa phát xã vì tình nghĩa sanh nhá bình nhiên vì tình nghĩa sanh nhá chê tình nghĩa phát xã chia cùng vô pram nè, cái phát xã nào sốt đó nè đó cháu đó, đó toàn là hai vì tất cả vì trả lại chân để miên đi lòm đòi bánh nhắc thì thô nâng chùm rãnh nhá chùm rãnh dốc vì phát sản xuất rồi vừa phát sản xuất miên toàn là hai đi vì nó ngó vậy
viên đa sản mà ha vì tất cả được chia ra này khả năng viên tiền một bóng dương còn lõm nơi phải nhặt thì khó biết tập sắp biết tham bậc cơ vô thật miễn viên sâm từ rùa thọ như mà thọ cái miễn sâm từ rùa thọ như mà thọ nơi phía ná đờ rùa phá ra mà phát hành cạc hậu từ nước bình yên phát sắc việt nhớ sánh nhà kỳ phá ná cả lãi căn dầu rút chờ rộng chẳng sâm từ rùa thọ miễn mà thọ nâng bò mặt sụt từ ná sầm lên phát năm từ chìa vinh yên phát sắc việt nhớ sánh nhà kỳ phá ná cả lãi căn dầu sầm lên mà anh chìa rộng nếu chìa bò mặt thọ sắc rùa thọ miễn mà thọ cả là nì rút cả là nì niềm nhìn nhận việc phát sanh việc thấy đại dương sẽ ban phát sanh phát ra từ na lăn phát năng trầm mọc từ nu vinh yên phát sắc việt nhớ sanh nhà kiệt na của cả lan cám gió lăn chia rầm yên trầm từ rupa thọ niệm mật thọ cả lan nì rupa cả lan niệm từ na rút tiếp phát năng ảnh ba phê nút niêm mật hoa cả láng Ả-rô-pa thoa cả láng ấy vinh yên phát sát vinh yên sánh nhá kê tà na càng dọc rút chìa rộng phê ná phát tập sơ ở rừng đây là hai phát năng chai phê nút vinh yên phát sát vinh yên sánh nhá kê tà na càng dọc rừng đây là hai chìa rộng nhìa nè nâng một phát năng phát năng bộ cố khuyên trăm tài rụp bật hóa, niềm bật hóa. Trăm tài rụp bật hóa, niềm bật hóa. Hát mình khuyên sát khuyên bộ cố lệ. À nâng thua ta lẹt bóng được sát tạ sả nhá. Bộ phá lạ sả nhá, chi vật tạ sả nhá. Lẹt bóng sát bộ cố chi vật hóa. Nhìn trăm tài rụp bật hóa, niềm bật hóa. Hóa còn lòng hót dữ. Ta sốc ta tay và mất cái máy lên như thế này. Nhìn tâm ta rụp vào thoa như mà thọ. Anh nâng ở vấy đề miên, ở vấy đề khăn miên nó dừng cơ nhạc. Dừng phai ngờ mưa ở vấy đề mình miên nó cứ mình miên mềm. Tạc bậc khơi thì vất tiếp đa ẩn phố mình miên. Biết thằng ọt. Miên tâm ta rụp hai nằm miên. Hai rụp nằm miên nâng bài kia mình miên từ vậy nhá, mình miên, là cảm nát đang thở rụp mình miên hái khơi ca sai mình ca rồi lót cọ bó rụp bật thoa mình miên mà thoa từ tiệt khơi nhá, ca sai mình ca lót cọ bó rụp bật thoa miên mà thoa, thầm chết đèn miên nút tai mình tham miên mình bán rú miên mình miên vinh, tăng tham miên ơi là hốt mình bán, coi là ca lan hái bắt từ vậy, thế này. Bắt tự vinh ta làm hãy bắt tự vinh chẳng mình chốt nóng bị phát sản á nâng thiết bàn bị phát sản á hãy mình chốt nóng bị phát sản á thiết ổn liếc mà chọn thiết đăng thả rút hai nâng liêm hãy mình chốt chẳng kẹo khả nâng rút hai nâng liêm thiết mình chốt chân mình cho vào tập hoa là hốt, mình cho vào hốt. Chân dưỡng chắc xa bởi mặt ở thoa nóng mến, ta vô ngay bán thiêm thế. Chè hiền thôi, xong thôi. Con nói đăng, nói đăng thảo vây, mẹ dưỡng mà phát, nâng kia nâng sắp tái, trâm trở rụp ở thoa như mà thoa. Vì nà rụp mà phát cả láng nơi chất thế được sắp Lâm thì rụp mà thò đi mà thò ta làm hỏi thầy lực tự vinh hỏi đăng nó phát nắng hỏi đăng nó phát nắng bị bây mặt còn đăng nắng Lâm thì rụp, Lâm thì nghiêm chuồn khá lạc bán ở phát sản nà môn tới chúng ta bán tỉnh nhập môn nước bán ở phát sản nà cầu ấy thôi dưới kia là riêng liếng của ta phát hán chẳng kia hát ốc rụp mà rõ rõ ngay rõ rõ khai đó dù dù tới vì nó phải chắc là tới vì ớ ớ ớ ớ ớ vừa lên chiếc chùm tiệm cho nó ngờ hòn nó đi
ព្រះអរហន្តបានលែងសោះព្រោះថាចាប់ពីអាណាព្យាមកខាងក្រោមកថិច្ចិននឹងវាសិតតែមានអញ្ចឹងវាហាត់ជាយានទៅវាយូរកលកងកងកងតាមតើវាឡើងឡើងទៅគេបានបញ្ញាខុសគ្នាបញ្ញាសតតាំងវាខ្លាំងជាងវត្ថុចិនបញ្ញាប្រកបជាខ្លាំងជាងសតតា ปัญญาอรหันต์วิอรหลีญาณนั้นเวพลเลิกนี่การกำหนดดังในเรียมอทรรูปทองได้ฝ่ายเววัตรอรหันต์ครบขณะจิตครบเคลียครบอรหันต์แลงเสร็จปลายปรัวแล้วมาจำปรึงนี้ที่ไทยกระบวนลุกเล็ดล้างครบปรอนมองเหมือนจำใบเจ๊งจอดเสวยโพลุงกัดบังกะเล็ดดัดเทิงอัดต่อย อ๋อเอานั่งคราวนั่งยืนเฮียนนั่งหันการหัดอันเล็กน้อมบานในสตันตรีเด็กได้ยืมน้อมบานในวิริยันตรีการเชื่อสุขน้อมบานในสัทธันตรีการดำเนินกิจจบชวนนังการกำหนดน้อมบานในสมาธันตรีการกำหนดในรูปนังยืมน้อมบานในปัญญันตรีนี่อันตรีทั้งสามจะออกรุ่ง ทำงานอย่างนั้นใช่ยูยูไปจักลาบัดจำอะไรได้เหมือนเงียนคือโลกอุบาห์โดยเจตเพียรทาทรัพย์ปัญญาโดยเจตทาทรัพย์เจตทาบกุลเจตทาชีวิตเจตระอันปรุงนั่งเอาไว้ได้เหมือนเงียนนุคือวัฏโธนุสัมปายเจียปัญญาปิทัวทั้งลูกที่ให้เปรอะเปรอะในลือสังขารทอ เอาไว้ได้เมียนใต้หนังทามเย็นหนังบานเมียนหนังรูปเมียนเมียนปัดปัดเป็นเงินจังความแต่เกี่ยวกับบอกสิเมียนมันตั้งเนยจังเมียนหายไปจีนนั่งเหมือนเมียนตัววิ่งการล้างอาศัยหาติดใจก็ปนังในยืนก่อนในบานศึกษาก็ปนัง เอาไว้ได้มันเลี้ยนนะเอาไว้ได้ยันหายหลังทางเดินหลังบ้านนะแต่มันนั่งในขนมเนื้อยืนเอาไว้ได้เลี้ยนเอาไว้ได้มันเลี้ยนเนาะนั่งไอ้ฟ้าเนาะเด็กที่เอาไว้ได้เลี้ยนเอาไว้ได้มันเลี้ยนเนาะคนจะมองบ้าตายกันเอาไว้ได้เลี้ยนเอาไว้ได้มันเลี้ยนเนาะเพราะในยันกำลังนี่ต่อ เทียบท่ามันเรียนนุกคือเจียเปียดเด็กกาดหลังกร้อยบอร์มาร์ฟอนยืนด้วยคนก่อนท่ายืนนั่งอยู่นะยืนเสียอ้อมหายไปโดยนี่เราบอกนี่เริ่มยืนใส่ไปยัดท่ากับใครแค่ไหนเริ่มยืนใส่จุดวัดเดิมนะวัดเดิมนะไปยัดท่ามันเงยโต อันนี้เบียนบ้านเรื่องปัญญาทัศน์โทปการองค์การทศการอันนี้เบียนบ้านเรื่องปัญญาทัศน์ใจฉันบอกมาข้อเบียนน่ะดักทั่วไก่กันยกเปล่าการที่มาดูน่ะปัญญาไต่ตังหรือว่าเท่านั้นฉันรูปน้องเบียนเสียเงียบเลย แต่ที่เป็นยาทาไอ้ไปทำไม่มาจากสายเราบอร์มาร์ทอนั้นไม่เลี้ยบบังเนื้อเป็นยาไอ้เลี้ยบบังประกันทายจะอันอันเจียวบังอันแต่ก็นั่งมืออ่อนมือไอ้สองคือเลี้ยบบังก็เรื่องอันถ้าบังอันเนี่ยมันต้องอันเขาเนี่ยเลี้ยบบังเขาเนี่ยเราบังอันเลี้ยบบังวัดต้นไกลเลี้ยบบังตัวอันเลี้ยบบัง เลยบังขาอันเลยบังคาระบังอันใช่ไหมนั่งเดินประกันถ้าเคยช้าเคยสั้นเรียนสลัมจะรูปหาหนึ่งเนียมถ้าเคยสั้นจังบ้านเลยถ้าอันคาระบังพวกดอกเส้นสลัมจะรูปหาหนึ่งเนียมเดี๋ยวบัดตัวอันไปหายจะบัดห้าจะระบังอันใจเพื่อการลดการหาตามใจเคยได้ปนังบ้างไม่ยังไงจะปนังไม่ศาสนาเนี่ยจะรักใดหมอมันแน่นบ้าเรียนตี
chấm răng phát nào nó chấm răng tán cái gì này mày nát cái kia chấm răng nát cái chặt mày ai đó nãy cái lấy khơi cái kia đưa sâu từng bước chấm răng thùng sơn nát vào ruột cái ta vào thôi rồi cái lá chết nó có vậy không tao phải không thấy ai đăng khá đăng từ ruột thôi như vậy thôi đọt đọt xuồng cao lấy cái cành xuồng này chất ạ và xóa lại không trước ạ và xóa chất và xóa và lại không trước nó và xóa chấm là chấm mấy ban chấm tên là chất ạ và xóa cả lại cầm ai trước không ạ và xóa ăn ạ bởi trước không ạ và xóa lắc tay chấm rán ạ và xóa chấm rán ạ và xóa thêm thương bên chẳng vui nó chất ạ và xóa là chất cả lại hay mới cần lục kẹt rất cán rất kia cả là hai và chất nhưng chất thực chất nó cán rất kia có anh mình chậm ra lá nó cầm thì chất nhờ nhớ rồi đó thế này việc cả lại à mà sao là chất cả lá tăng ôi chưa chấm chất không ạ có sao là chất cán á chưa chấm chất không ạ có sao là chất ạ có sao là chất nó chậm ra lá thầy một tiếp chấm bậc cố sát đăng thà lý cứ chất ca phát lại anh ấy chất thì ác tao tầm một dạng cắt đọc hỏi nó ngồi được lúc tự mình đăng nhầm mà nó vui chất ca nó phát nào từ thàn á đó là thái cắt ca lại anh tầm ai chốt nóng cắt tao là chất nơi tôi nát đọc của Phật Đạp đã đặt tên bằng phần ngã giặc bằng lấy lúc của vua hai sao bàn hà lòng hà lòng ọt ọt nhìn khách đầy khi thở thả thì chết ác khuyên tâm sẽ hai đồng nghiệp cầm ơi chết không bị phát sản ánh cầm ơi chết không phát sản ánh tao đọc chết tánh ổng tư cho hai năm to từ trước đọc mà cho ổng chết nâng cầm tiền lắm rồi vật hoa như một hoa nó ăn tiền này đọc mà cho ổng chết chấm mà nấy hả lê hát ạ của xóa tâm ràng của xóa hơi lê hát của xóa tâm ràng là gì nè trình dưỡng Vipassana tam chia pra muoi ca pra nụ bàn Vipassana nông tập vô tập vật ná nơi dưỡng lý chứ vô chi chết đấy pra nụ bát ai bàn kết xìa ả rõm trốc ơ rìa bón đại ca rửa lực tốt mùa thà sạc thể má tam tập chuyên nô a pra mạ tô A ta phải ta hết ta tạo. Tôi đây toàn bắt hàng đám được ban phôi mà hỏi. Từ kia tôi đây toàn bắt phôi trong cọt từ lê mà nó chia chia và ta phần nọ. Hãy được nghe dù kì và chỉ nhẹ tầm ban cho thần á đám bây rộng đọc luôn. Hãy xanh ẩm phú trong xa được tốt cho bây chẳng ra một phát ná ở chất khi ả rám cốc ơn giáp bắt thành tiền nắng trang mê riêng nè lâu chán sẽ đáp ẩm tư cây phần bắt ẩm tư nước ra có hai mươi cây phần bắt ca chẳng ra một phát ná cứ ca chẳng ra một phát ná tâm khám cả lòng vì thà vì ta sẽ nạp tiền nguyên nắng trẻ thà ta chẳng đáy lấy bằng nhà bằng nhà đại dân toàn cao cũng phùi cao học ở rung bằng nhà đại dân toàn cao phùi cao bằng nhà để ta làm hỏi tay lực chơi vừa chắc là bằng tình và chắc là hỏi bằng vừa ở tâm thì chắc là thành thiệt thì thà rung rất ra chắc là thành thiệt tại việc thuê vô kiếp chặt hòa tới rồi hốt đó mẹ tầm nhà thân nặng mẹ thân nặng khó lợi chân nên khi đòi tiền hốt khi chân một tiền có người ta lao mồm khi ta thì xong tầm nhà nó vừa tầm nhà mình lên ta lao ai đòi tiền hết trên bộ ta gì tình nhà để con lãng hạt xoáy nằm sang tầng xâm nơi tình nhà nó chia tài sản nó chia hại
vừa mình đôi khi nàng ca thì xăm được phun trời. Cảm ơn đá dương dương trời mà khung cho tới ba mặt trăng. Mặt trăng vô được xa bàn phải bàn xa một mặt bài đó mặt bài nó vô được xa bàn rời bài rồi bài vô tới xa tức xung tới bàn nằm bên bài mà dương bài tổ. Chúng ta trâu chẳng lại để nấu khi bầm phát để rớt dương bài xa mơ em xin xa thì xóm nơi phút trời trâm xa như cả trăng cho đại hội giang ná tân nha để ban chặt lúc nơi nhẹ hai bằng khỏi chưa lúc có trả tân nha chứ ta làm em xin đi xoáy nơi nước tân nhẹ tân nha. Chú dương ca thì xong, tài nha thư mẹ ảnh trăng, tục thăng ảnh ta. Tài nha thư nơi phải tay là bác nhâm rôm. Tùng nâng tài nha thư nhâm rôm, nè, việc ta làm chẳng. Ta làm rôm chú ca thì xong tài nha. Tài nha thư chú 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 để chia mía tới, để chia mía, để chia tay, để chia tay, để chia tay, để chia tay tới tay nhà, nè, để chia mía tới, để chia mía tay tới tay nhà, nè, để hàng hàng đó, để chia mía tới, để chia mía tay tới tay nhà, thon chân ná, đã đằng bạc, sư thả đằng bạc, thon chân nó hái tay nhà. Đăng hãy đăng trước đăng tập cắt được chứa, đăng tạm tật. Đăng tạm tật chứa vỡ tật, lực năng lộ. Vô phần nhà nó như ọt cả lắm. Vô chứa khu bà rực bạc năng mô hạ. Mô hạ bà nơi tha mặt đăng. Mặt đăng tạm tật, mặt đăng khó tạm tật. Hay mô hạ. Hay có hai ta ạ được chứa. Ả được chứa kê tha mặt đăng đà. Trong hóa mặt đăng tạm. Và tấn cứ vùng vương và một hãng trở thả vùng vương nó mở rộng vùng vương chứ thả vùng vương mong tứ mình bàn xuyên và toàn mình bàn xuyên và toàn nâng vùng vương nó vây vây để chăng cả lắm giấc xo thức mây giấc mây phương xo là ô thua ạc rõ là ạc rõ phương là ô là mũi phương giấc cao cát phương chỉ là mũi xo tái xo thức nó mở hạng cứ vùng vương đây vùng vương năng ngộ hạ đây hình tôi hai dương càng nam ba vùng viễn thì rằng mất ban cho bọn ôi dương cầm trách bóng chiếc hai vùng viễn cứ mong khi mặt đằng này mặt đằng mai nó chiếc hai vùng viễn mình nuôi dương ba mặt đằng nơi ở vây ở vây vượt tay ta bật na trong ban nơi vật hậu nốt nốt đôi khi bậc cô mình đang nơi là hà phơi xuân đèn lưới bảy năm phơi có mình qua mặt đắng để tạm mà nơi đây nhanh nông ruột có trồng chia xí nơi đồng bài để lưới bảy năm phơi nơi phơi xuân đèn lưới bảy năm phơi mà là hỏi có đó nơi đây bình nhiên ba chỉ vật nâng mồm thì ấy tham mồm khi mình mình đắng bởi đắng gặp năm phút mình hầu đôi khi bà cô mình coi nó phương bây giờ tâm là miệng thương phương hay rùm chẳng mình đắng mà là hãy có mà nó phương nóng như thế kia dù cô là ô bà luôn đại là nó đây khi chạm nâng dưới miệng lập luôn nhưng mà mô hà mình đắng nấu nơi nơi anh chăng tục thăng nâng nạp ta mình đang đặt thăm pra nâng kết tục rút tục vết nếp tục và nhà tục toàn khá rút tục nâng vinh viên coi kết tục ọt đấng vô khơi nạc thăm pra nâng vô sùa vô sốc ấy chẳng thầy tà nà bờ sân kia vô khơi chẳng hỏi có nông khu nhập ọt nà chọc chất ai là lọ hả lây vô cám nạc thăm pra nâng nè, nó bắt đầu nó khăn phạm nâng. Bà là hỏi tốc tầng lãng đập bì con.
miên ca ca cha chư slam tịch đầy sáu giặc xua tốc tô mô nô nâng ca dị yên ngò chấp bà nè chị đám viết ca lãm rơi rơi phụ sáng tịch đầy tật na đại ca mông tí ca mạnh đăng này chẳng viết hôm á viết hôm á mùa hạ này mùa hạ nâng chia cả lệch hôn thơ đại bộ phương cực bề lê bằng bề mẹ khẳng lứ cư tra ra hạt tầm mẹ tái dương sừng xong này nay bà nhà bàn trái đâm bấy chia cầm lăng bà nhà bà thật chân gọi là gia nắp bà thật chân ái chết ta chẳng ra âm dư dư bàn sẵn sao ta ra cập tì à nà phía ra hạt bà nhà sinh khí chắc là điểm xuống nơi cá sừng xong do đầm ra tam đôi cho sắp cầm lìa chứ cứ chất là phun phun cơ nằm khai cứ chân nằm bầu dân ná bà nhà để dương sừng xong áp rung bay cả nhà dư dư tôi cơ này á thương nở vấy để viên xuất đôi cho bậc cơ để bàn cả lấy thương đôi không tất đọt là áp bò để sắp đôi chết tất bằng người chết tất là dung dương mưa tất thương tăng bị thua tăng phi hát tăng phi cơ chư mây trời tôi trời thâm ảnh đa thần thiên ưu nó không nâng mưu sư tầng hòa bạc mồm phi ý tham mồm phi tật tật vật phá giang na bật sân chia tật lõ bơm thường đôi chân á sàn na bật sân chia sạch đây vòng vế thứ a về chia sạch đây một đăng nè viên này cơ chất sạch sắp có một đám thương nơi ở vây hai tập tập tà lá của che ca trở lòng hãy căn giấc nở vây đa mình miên thà miên rứt co vây đa miên thà mình miên ta nở cơ na khi đập hạt và nhà nó sẵn sàng cho ra mình tênh mà đông mình tênh mà đông và hốt đa chắc là đôi kia tật là ai cứ nở vây đa nơi không tật bạn nơi cơ na và nhà dương sẵn sàng tầm ra lên áp rốt bàn chắc là tới cứ dương con là bàn thương nơi à vấy đề miền phất à vấy đề mình miền đôi chứ này thiệt hà vấy đề miền phân hay à vấy đề mình miền nó cứ dương phơ bàn sạp dù dìa nằm hời cứ thà nạc hai cả lạc ní cứ dương bàn sạp tràn thế này à chẳng tôm lưu nơi qua chả nạ cho nha xua thà à vấy đề mình miền hãy ở vây đại miệng nực năng lượng này đôi chân này nơi cầm nực này miên phi cầm nực thì mỗi cứ mình miệng co thì co hãy cứ xa nằm mắt hà miệng cầm nực mùa tiết miên phất năng lượng cái lượng tha mình miên thời dịnh năng tha miên mình ba nè dường ở bàn xoay phi cầm nực này anh đang bàn tha nặng miên tại nhà Phật à vậy đó mình liên xa hai kia xa nằm mất hà nguyện cứ chiếc là chia tầng nhập tê chia tầng đấy đây thì phun loan lưu lãng tóc tay đã mua tầng lươn vật hộ nâng rí co tầng lươn tầy ra áp tập hiệu bài ngồi đối chiếc tha sát bậc cùl tư tạ đà phụng ở tốt chiếc tha mặt đai vì mất thì mau sẽ tóc và say mình trai đi mình trai nốt rít can đi rít can nốt vô thiên đi vô thiên nốt mình nốt đi mình nốt nốt nè liền suốt ngày nắng cứ chia mình liền rồi là ban ấy còn đã chia pi còn đã chia tầm đây đã chia ở ram là ba vị tất cả năng lực chara hay là chia ở ram là ba ở tập hành buôn về từng nhất tầng nhà tầng khai tầng nhiên đời qua năng hai nhé qua năng hai thì hai từ lứa áp tập tiếp nơi áp tập tiếp mũi đây chỉ xưa sang hai là có sắt đại ca mau nga nó cái ao chuột này anh thầy chỉ câu anh như thầy chỉ bong anh thầy chỉ câu anh mình anh không muốn đi không muốn đâu
ca bị xong tha là thò nó mình toàn miên ăn miên phu đấy ăn miên đấy sạp từ miên máu ta lan liếm sạp từ miên lệ máu từ mẹ chấn tiếc chẳng ăn đau khi hai từ lứa sợi rắc đầu tư mình ta lan mày từ tam ca son nó mất tam cốt đôi mua tha ấy thì ta mua ấy ở quán đặt mua ấy tới nên cho hai tam yến tam cốt là phê yến thì hai yến mua tôn sắc là ca ăn và che bằng riêng kia cho hai kru thì hai tam hana tam tất cả mọc thiệt tam quân đây và miên của xa thì hai đây miên hai của quân đâu và miên phong thì hai tục mặt đai hai phong mặt tiết nó và miên cháy thì hai ta thì hai giấy từ lúc ta xong tha là pho mới đỏ đá lên mình nên hạ xa nó miên rụt xây ở đầu tục nó miên rụt xây như càng đầy câu nó miên rụt xây tức bông phổ nó miên rụt xây ở xong tha là pho tầm mười cốt ta kế cả lại hai từ tam khôn tam sạc tam mập tiệt chẳng sao mà xây về cha đại phô chẳng bà nó cứ chưa con đại chia trăm tài sao mà xây về cha bà nó trăm tài sẵn đầy nâng cứ như mình điên là vây sắc cho được sao tập được trong sao đà bạc chương át tập tiệt ní điên xuyên tha việc miên sao chẳng sao mà xây ní kế cả lại ba khi trở lại bán của chía à với chấm viên nặng và nhạt trong đấy đại tu đại tha cho lơ vật thô thì tha mình niệm như dự án miếng dự án bàn tăng nơi thế này để xong tha là thô mũi địch mà bàn tăng này hai sạch mua phẩm mán mà bật tới hai đỏ rồi cho được phương ca vĩnh và thưa thì hiến con thì hiến rút cho đau nâng lãng đói lãng sạc mua sạc phí lãng sạc phàm lệch cài nước cài phí thì dựa rộp mình trầy hòn bơ chẳng đấy nên cho ta nguyên chẳng có nó sang khá là khó nguôi nó nguyên này là lạc đô on ta phản năng ai chẳng màn thà nâng chia xa mặt thấy về cha để dương lên qua khá mình liên to tài sạc nóng an tập hiệp này nâng dương khoa ngồi nè à vây đa mình nghiến nè tân năng à vây đa mình nghiến sát bọc cốt mái ấu bông ơn tồn cháy kẻ đôn kẻ ta đạch mình xây công xây dòng ơn ít mua tha à vây đa mình nghiến nâng ơn miền ấy thế từ về mới ta bị xong sản bạc chiến ta miền ấy ta được từ à nâng vật khô đầm miền mình nghiến nè à đôi chiếc phía bạc khu rồi bay đầm rấy sắt đàn lúc rồi mang ngon tía trúc lạc con này sẽ đại cứ thảm biến đa được thế cứ cho trúc ngon tía nâng kia xa mặt tay về trá cứ tầm đây để kia xa mặt hái cơ lưỡng sắc để tìm mình sẽ lỡ tam phú tam hái để kia xa mất ông tứ đàn nội tới xưa tha miên đa được thế à. Bởi dân tôi tiếp xung chắc vì trong ba xa đã hốt là trong của tôi khác. Tạm biệt ba là trong chương là trong của tôi vì mình khơi nguyên chứ mua nâng pháp. Vì khơi nguyên tâm ta gặp thiếp đầy miền Phật nó cửa vầy. Nhưng chẳng ổn nguyên. Nhưng tâm đã xa mặt tệ. À vậy đa mình nguyên cứ chứ mua. Đã từ xa là mặt ái từ lưu vật hậu thiệt. Đôi khi có về hia, xà la, cần tên, bông khuôi, trang năng, nguyên phra, lôi cạn. Sắp tay chưa xa mặt tẩy. Chưa đọt đá lên. Lựa láo. Yên chết, thì hai về hia. Ta bật kia ru hình chết, thật vui hình chết, thì hai xìa. À, hình chết, thật vui hình chết, thì hai xà tâu. Thì hai xà la, thanh đối với. Vì ông yên tiêm dần người ta. Chúng sang tha thọ tại muội đệ nhân định nhân đệ cả lãng trong lục. Đạt tới kỳ cả lãi ban tràn giang phật lệ.
bàn tràn giang phật lệnh chẳng sao mà thấy về cha này chưa phải nhặt thì khó đá mình miệng nơi lỡ vật hậu hạt miệng định nâng ở vây đá mình miễn cư mình ấy cứ chỉ chung cứ chưa phải nhặt cứ chưa thầm đầy á hai dương và xong thì dương bàn qua chuyện nâng cập pháp dương áp to thì dương thế mình chết cho lúc kia mình chết cho băng như to tại sao hay để băng to nghe ra thì đây sắp mình khuyên cho nông lớp mộng phí tờ riêng phanh nhắc thì thôi nặng ấy bọn anh ồn anh tồn anh và phần anh mẹ ở anh mà cờ anh đẹp anh ra